Tuni nikho hi Indo Myanmar a Pu Tersing insung kipana maicham, Molnoi te khopi hiche lai S Theimol vangkho a date 18 alha March Pakai kum 2021 aphat 11 AM a dingin insung phungpin temna ana neiyin, kol le phai a um insung mi jouse maicham a jao dingin akou khomin, hiche kilhon chun hilai a hung lha dinga adeh a atem ho chu mi upa teni, Pu Thangmang, Molnoi pa le Pu Thangpao, Khotuh pa ahin, chule a insunga adang dang ho jouse jong koukhomna aneiyin, insung lamkai ho cheng TSIK in bong khat 52,000 man achouvin, hichu toh kilhon chun Pu TN Haokip in 50,000 atoh in, hiche insung maicham semna dingin, Pu PS in 20,000 atoh in, Pu Jangam in 5,000 atoh in, asunga TSIK member ho jousen anchang, chule chini, bongnoi, nga, jat chom jat chom mipi neh ding don ding jouse amimal chen atoh khom uvin, mel kihetna le introduce tabangin keiman hin bol inge katin, amasapen in Pu Tersing insung Indo Myanmar sunga dinga mi upa pen Molnoi pa Pu Thangkhomang ahung talou jeh hin, boina army hon asol tapouvin, army hon ating den tauvin, kol lang boina jeh hin ama akinungle tan, akinungle ta jeh chun ama khelin Pu Paomang hi ahin ngensen, aman amin le akho ahina chomcha hin seihen lang, chuchu ana ngailhau hite. Keima Paokhomang Haokip, Molnoi pa thakhe in charge lapa kahin, kakhumin S Molcham ahi. Ama hi Pu Thangkhopao, Khotuh pa, tuni a maicham sem anina pa ahin. Hichun ama hi achenna mun ahile Khotuh vangkho ahin, amin hi Thangkhopao ahin, akum hi 56 ahin. Ama jong tuna hiche kin sona dinga hi pan hinla a Pu Thangkhomang le Pu Thangkhopao jal a tuna hi Indo Myanmar Tersing phungpin hiche maicham hi kisem thei ahi ti tunin Pakai minin kaphondoh in, tun ama ahung jeh in jong kipa thu isei uvin ahi, Pathen phatthei boh tahen. Hilanga dingnu khu ahile Vahsi ahin, abana hi Momoi ahin, abana hi Hatneo ahin, amaho thum hi tuni nilhum a insung mi ngailutna chahom a pang ahi ti hi kahin phondoh ahi, kakipah e amaho chunga jong, Pathen phatthei boh tahen. Pu Tersing insung kipana maicham sem ni a tute cha-om ho sese kahin phon ding ahi. Hilanga tou khu tute lah a, chanute lah a, Nu Tinnem, Nu Tinnem ahin, ama S Theimol a cheng ahi. Abana hi Nu Paonem ahin, chanute ho, ama hi Tuinom a cheng ahi. Abana hi Nu Nemlam, ama jong Tuinom a cheng ahi. Abana hi Nu Kikim, achenna hi Pangjol ahi. Abana hi Nu Lamjaneng ahin, ama hi Vengnom a cheng ahi. Amaho sese tute hiche kin thupi ni a cha-om a eipanpiu, achai tokah a pang ding ho ahiuve. Amaho chunga kipa thu seiyuvin, Pathen in phatthei boh tahen. An hona eipanpi ho nute ho ahin, Nu Nenem, ama hi Theimol a cheng ahin, Nu Vahchin, ama jong Theimol a cheng ahin, Nu Thethem, ama jong Theimol a cheng ahin, Nu Thethem, ama jong hi tute ahin, ama jong Theimol a cheng ahin, abana hi Nu Boisi, ama jong hi Theimol mama cheng ahi. Amaho chunga kipa thu iseiyin, Pathen in phatthei ahin boh jing tahen, thilpha bolna ti kahin phondoh ahi. Theimol khosunga kipana maicham akisem nikho a an hon ho nute ho jiuvin, tuni hichea asoh hi Nu Lheibul ahin, akhoneite ahi, hilang veu, akhoneite ahin, ama hi Buhon lamkai commander ahi. Abana ahile Nu Nenem ahin, ijou kabol tan. Abanin Nu Lhingkhoi ahin, ama jong Theimol mama ahi. Nu Nengkhoi, ama jong hi Theimol mama ahi. Pathen in amaho phatthei boh tahen ti chu kasei nom ahi. Pa Hemjang ahin, tute ahin, chanute kichenpi ahin, hiche Theimol vangkho a indoor member Tersing insung in kipa maicham akisem nikho a dinga anhona kikou ahin. Amin hi Hemjang ahin, achenna mun hi Tuinom ahi. Ama hi Pa Chinkhopao ahin, ama hi Theimol vangkho mama chenga tuna hi sasema, ansema pang ahi. Abana hi Pa Jamthang ahin ta sasem hi, sachan hi Pa Jamthang ahin, ama jong hi Theimol mama ahi. Jamthang. Abana Pa Hemlal, ama jong hi khosung mi ahin, ama jong hi tunia hichelai maicham a dinga sasem mama ahin ahi. Abana hi Pa Hominlun langa sachan khu. Ama hi Hominlun hin tute chanute toh kicheng ahin, ama hi Molchama cheng ahi. Abana hi Pa Hemjang ahin, sachoh khu jouvin kasei tan. Abana hi Son lang veu. Pa Soson ahin, ama hi tunia hiche insung mi ahin, hijeng jongle khosung mi ahin, ama hi hiche sasemna hi mess commander ama hi kipansah ahin. Amin hi Soson ahin, achenna mun S Theimol mama ahin e. Abana hi Pa Paokholun ahin. Pa Paokholun ama jong ningkum cha chu jinei ahin. Hiche kilhon chun ama jong hiche khosung mi, insung mi ahin hijongle tuna hi tute toh kithokhoma sasema pang ahi. Abana hi Pa Ginkhopao ahin, ama hi Theimol vangkho a haosa lah a jong secretary pu ahin, tute chanute kipui lang mama ahin, ama jong insung mi mama hijongle tute anhona lhahsam jeh a ama jong hi anhona kipansah ahi. Ama hi Pa Khaiminlen ahin, achenna hi Bongmol haosapu ahin. Naicha chu jinei ahin, ajinu jong police ahin. Tunia hichelai kina dinga ama jong janlhah a kona hunga tuni chan geiya hi panla jing mi ahi ti kaseidoh nom ahi. Pa Houpu tuni insung maicham a dinga mi ahung jouse, numei henlang pasal henlang chapang hijongle dinga man hoitah min toh address eijih tup peh uva phattah insung mopohna eilahpeh jeh in ama chunga kipa thu iseiyin. Chujongle achen, amin Houpu ahin, achenna mun hi District Headquarter a cheng ahi. Program patna ding anei to tau hite. Tunia recording secretary a emergency a panpiu hi Pa Letminlun ahin, ama jong chulai le pijin ama jong kipa thu seiuvin. Kipatna, taona eimanpi diu Pa Chungmang, retired pastor, aman phat kilah tale kipan te. Ngailutna le khotona adim, ka Pa u hing ding ka Pathen u. Tuni maicham kasem u hi ga asoh thei dingin Pakai nangman neimangcha ding ka taovin ahi. Tuna kimanchah ding u thusei vaihom ding ho hihen lang, tilkhou thusei le ipi kabol ho jouse hi nangma lunglhai, nangma mitvetna thilpha kabol doh teitei diuvin Pakai nangman neiumpi in ka taovin ahi. Phat chomcha ikhopna sunga nangman neilhatkhompi uvin. Ka phat ho jouse u nangma pel a, keiho jouse u nangman neiboh uvin tia hatchungnung pen ka Pakai Christa mina ka tao ahi. Amen. Tuna bana ni chalu hitin, lemna thusei ding, Pa Singkhomang, Treasurer, TSIK. Telsing, Pu Telsing chapa, chanu, lemna thusei a keima kahung din thei jeh in, Pathen koma kipa thu kasei nahi. Tuchung i program u hi hun tarik 13 a chu kibol ahin, hun hi khatvei ibol u chun ana chelha leu hen chesanga hi ilolhin jo diu ahin, ahinla i tribal issue in, i thinglhang pa issue in bon ahin kou jeh chun akibol thei tapon, ahinla, lampi hahsa henlang ipi iti jongle, nu le pa te ho, haosa te ho, hou lamkai ho, tom ngaitah a nahung thei jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei masapen in ahi. Lemna thu tampi sei ding jong kagup poi, ahinla tuchung i program u hi mihing soh jong aban phah lou tiu tin, hihen lang hijongle Pathen in le masa a hitobang hun eiu insunga ipu ipa ini boi boi nau ti, ini kinot nau hi Iloi, ibulpi lang ho, Pathen in akom uva thu ahin sei a, alungthim u kot ahung kihon jeh a, hitobang hi aum jeh a, maicham isem thei u ahin, hiti ahi jeh chun, amasa penpen in isempau Pathen phatna khatvei sam leu hen ti kadei in, hijeh chun i welcome speech u athupi pen hin sah u tin. Hijeh chu kei jong kaneo laiya pat a hiche thu hi hetobang, helou tobang a kana um e. Ahin tunin hiche laiya amaicham te ho, kipana maicham sem thei a kahung um te ho hi kagel a, kailai tobang chu mi tamtah i um diu ahin. Hiche hi ima jouse Pathen thilgon ahin, Pathen phatna nasam u tin. Ibonchauvin, i-o nei sunsun in khatvei, nivei thumvei sam u tin na. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Program pan thei dinga i um tah jeh uvin, amasa penpen in Pathen koma kipa thu isei uvin ahi. Keiho, TSIK jong, eiho Telsing sunga kiloikhomna lah a, sapten asei dan hile, apex body ahin, TSIK kiti hi, aching athem e tia nalhendoh u jong ahipon, ikiloikhomna achetup theina dinga vai kihom ahin, hiche chungchang ahin, tunia arrange kabolnauva, alhinglou jong tamtah um intin, seat kigol ho, hiche ho hi jachat louhel in insung khat ihiuvin. Lona ding dol kilom tahtah, haosa ho tiu le haosa ho kijot jeng u tin, upa ho tiu le tin, veu tin, TKK ho kinganse ahin, igollhang nungah ho. Hitia hi abol thei dan dan a abol u ahin, hichea hin akilom thei dol dol in, kikai loi loi a kikhat umlou dingin, kilom tah in, kijot cheh uvin lang touvin ti kasei thei hintin, kakipah e, chang chu sei nge. Tuin abana nichal kit u hitin program lasahna, Pa Jeff Vakai in aphat hung kilah tale kipa inte. Hei, chungnung Pathen, na kidang e, na kidang e, na kidang e. O na kidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. O na kidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Jigil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, miching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a kholdoh jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang e. Na kidang e. Na loupi e. Na kidang na le na loupina hi vahchoi chim ponge. Van leiset pumpi twikhang le na van thamjol ni le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama lou ba khat cha um lou. Um mong mong lou. Van le leiset pumpi, tui khang len le van tham jol, ni le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama lou ba khat cha um lou. Ka kiselna songpi, ka kisunna le ka hatna, leinoi tuinoi a jong ei hing. Huipi le tuipi jong lingpi, kihot jing jong aboncha pho tang thei pa. Hey! Ka kiselna songpi, ka kisunna le ka hatna, leinoi tuinoi a jong ei huhhing. Huipi le huipi jong lingpi, kihot jing jong aboncha pho tang thei pa. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, mitching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akholdoh jou lou, jou mong mong lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e, na kidang e. Na loupi nge, loupi nge. Na kidanna le na loupina hi vahchoi chim ponge. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, mitching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akholdoh jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e, na kidang e. Na loupi nge, na kidang nge, na kidang nge, na loupi nge, na kidang nge. Ka kipah e. Tun aban in ichal kit u hitin, houlimna Pa Thangkhomang, Molnoi pa. Pu Telsing sun le pa te ho tuni nikho a hitabang Pathen mina maicham bel thei le Pathen a kilhang thei dinga damna hinkho i Pau Pathen in eipeh uvin, amasapen pen in Pathen kahin thangvah e. Ahelou hon kei chu Thangkhomang neihisah diu ahin, kahipoi. Apena chu kei a u kahin, akhangkai a chu anaopa kahi kit le lai e. Kei chu kamin Paokhomang ahi, S. Molcham a cheng kahi. Haokip phungpi kikhop nam jongle ama Kolgam a cheng ahi jeh chun ama in charge kin kalah a. Haokip phungkhai kikhopna imacha kei kache ahin. Tuchung hin jong ahung na teitei dingin phone kabol in. Ama jong tarik 20 chu nang kondoh in, kongkan Assam Rifle hon amat mat hin phone in bol in sun in. Kakihou lon, heu ipi kati ding tam, sepai hon iman tai. Nang Kolgam mi nahin, natol nalua nakihe ahin, phaigam a nache theilou ding ahi tiuvin. Nanung che ding ahitai tiuvin, hiva chun kultupa le Molvailuppa kei khel a, alut lhon a office a asei lhon vang anom tapouve. Kaji kachate jong chahsah dungnung ahitai, kei vai hen dan u atin, ahin sei phat chun. Eini u chu bol thei ahipoi, hiti chu government kivaipohna, government dan in akha ahin. Ahivang ilo tah ram, nahung thei le, nangma nasatah a najao ding chu u le nao kipana jong ahin. Ahithei talou vai le, ahivang ilo dan pen, kana lah ding tante kati a, kakihou lhon ahi. Khatvei nilhah chan gei chun, hiche Thangpao te leitol lhon phone kabol kit in, kakihou kit lhon in. Ahithei le, u le nao ogin kija hin. Molnoi pa chu, i upa chu, amel jong kimun tin. Ahoulim jong kija le, kihi mi thanopna hin. Nang nang lou ding ahile, ama ang lou ding le, ipi kihol dem ti jong hi. Ogin akija jin, phat namu thei le. Hung natei ding ngaitun, tuni pung 10 le pung 1 hi, hin dal in, kati le. Achahsat langa le kahung le mi ni ting ten tai men ta. Noi langa jang lam dina hunga, Moreh a hung lendoh ding la, tulai Kolgam thuboi lai tah ahi din. Jang suh kan suh jot ding hi. Kakicha thim e, hiche jeh chun, hia vang lou ding in um tange ti phat chun, ken jong sei ding kathei tapon, tuna hi ama khel a kin, houlim neo khat kan nei ding hin tin, kasei ding ho jouse hi, kei hina kasei ahipon, ka upa Thangkhomang khel a kasei ding ahin, kasei khel am jongle, ama nakipoh ding ahin, kasei kha am jongle, ama chunga Pathen in phatthei aboh ding ahi. Hiti ahi chun, pu le pa khangei jat themkhat ana chelha theilou i insung uva. Tu khangthah te lah a, kanaote ni, Thangkhomang le Thangkhopao, Pathen phattheiboh changa ahung kihou thei lhon a, insunga chamna, kipana inei uva. Tuna jong Pu Telsing chi le Bote hon, hiche i kipanau maicham bel thei a i um diuvin, i Pau Pathen in phatthei boh tahen. Tua petsa, Pu Telsing chilhah achi abu ho jouse chenna ahilouleh, akhai sunga chihna, thepna, phatna, hoina, houtuh houcham hung leng hen lang, MLA, minister jong ahoi hoi a pha pha nei u tin, insung thusei thei ding. Chuchule government service officer jong alen ahoi apha, aban ban in hung kisem hen ti hi, tuna gomchet a kan seidoh nom hichan chu hin tin, kei phat chan chu chan te, kakipah e. Abanin Pa Thangkhopao, khotuhpa, ahin jom pei ding dan a kana gel kha ahin, tun aman aphat houlimna hung neipeh diuvin aphat ipe tauvin ahi. Ilah uva chapang pen kum lhomcha hijongleng, Pathen in chulai mun a dingdoh thei dinga phat pha eipeh a, kahinkho eihoipeh jeh in kakipah in Pathen kahin thangvah in ahi. Chubanjom in, tuni in ka upa Thangkhomang amatah um hijongle, ama khel a hung pan uvin, hung dingdohpeh uvin, ama chunga kipa thu kaseiyin, kajana sao tah dangpi in ahi. Tuni hin ST Moleng hi amin chu kaja kha jing nai. Ahivangin la kei hi kalut masat pen ni hung hi ding ahi. Hijeh chun thu hi sot sei pong katin hijongle, thusei themlou kahin hung sao kit mai thei. Kakigon dan hi chomcha sei ding kakigon ahin, sei lang asao jep mai thei. Kakipah dan chu, tunin, hiti chan, phat iti chan um khat chu, sot behseh hijongle, behseh a thusei hile, sot behseh hijongle, boina in lhun len jiuvin, isung ikah hi aboi nahile. Tuni hin TSI keiho lamkaina in, program khat ahin gong uvin, kipana maicham ti hi, program hi igong uvin ahung lhung tan, hichun program committee ho, TSI keiho chunga kakipana sangtah kahin phongin ahi. Chule, tuni insung ngailutna jal a, hung kalsong haosa, chule kapate ho, ho lama lamkai ho hiuvin, chule, nu le pa te ho, adeh in nu te ho jong hi i kou uva phalou ham, i kou lou u ham, jeh chun ka ga tah sei jing le, TSI kikhopna numei, ima na a kingaito poi ti jong tong jong sei uvin. Tuni nu te ho hi ka vet le ka lungset in. Koi va dinga ka lah le, ka lah mo ani langa chomcha khat, a lom a mo bang cha hun, ani langa chomcha khat na nam bin le. Ka gel le, ka lungset in, amaho chunga ka kipana sangtah kahin phong in ahi. Amaho jong, minu hina jal a, minu panna lou a ti thei lou ahi jeh chun. Tuna hi minu hi, tu kal a, alhompi na, anempi na, si danga vei lang kai be, na line ni line thum la hi, line khat be minu a ding kihoipi hen lang, tampi kikou le ka dei. Ti chu ka seidoh nom hin tin, amaho chunga ka kipana jal a kahin seidoh hin tin. Chuban jong in, phung sunga i u pau Sanpa na, ama jong ngailutna neitah a, chulai mun a hung lhat khompi uva, maicham hung bel khompi ji uvin, ama chunga ka kipana sangtah kahin phong in ahi. Tuni hin ka gel le, lungkilen jong um in. Eiho hi, hilai a hin, chun lekha phengling pa hi, achoi hon het diuvin. Eiho phung chi dan ahi na. Akha i kikhai lha dan u ahi. Pu Thungbung a um in, chule Pu Lholdem a um in, chule Pu Singlun a um in. Chelsea hi boh thum a kikhai lha uve ti hi. Ahi tai na. Boh thum a kikhai lha uvin. Hiche a hin Pu Singlun hi boi lou ahi. Ahi ti a Singlun hi boi kha lou. Maokot pa na. Pu Maokot te ti ri la hi. Ti la chu ka pin na te jong hi. Pu Singlun in kon hi boi kha lou hi. Ahile Pu Lholdem le Pu Thungbung hi ipi tia tunia hi kipana maicham i sem u ham. Themcha khat ka sei nom e. Ima jong ka he chom poi ni jong le. Kipana maicham i sem ta ri uva chu ipi a le tunia hi kipana maicham i sem peh u ham ti hi themcha khat ka seidoh nom chu. Abang in khang tamtah hi boi in i sei uvin, i chi lai kah, eiho i boina kah hi, kei dinga chu ka pu le Khothang ahin, chule ka pa khang hung hi kit in, chule kei khang hin, kei khang puma khang thum ahin. I boina khang thum ahin, Pu Letkhothang ka kei pu a dinga, Pu Letkhosun ho, Pu Letkhohem ho ahi. Amaho khang ahi. Hoitah ka gel a le kin, ka lung jong hang ji chu, hi chu Satan in na na toh ti ho kah ahi. Khang som val phatecha, sating kipeto a, sating kineto a, na. Nomtah a koima cha umna lam helpha lou beh a kium chu. Eiho insung hi. Ahile, hiche hi, Satan in sagu ahin sei a chu, Pu Thungbung le Pu Letkhohem, Pu Letkhothang kiti ho hi. Khang khat ni, ni kihoupi al kha uva. Hichan gei a hi, hung sulo hi. Hia chu ka seidoh nom chu, tunia maicham i sem u hi, kipana maicham i mo ti uva le kei vang, lhing ka sah jep nai lou. Tuni hin, dam ngaidam thum le maicham a sem nalai u te kati. Na, langkhat a chu kin na jou a ka sei bang chu ka thangtom a khat chu. Hitabanga, kilungtoh tah le, kilungset tah a, kingailutna nei tah a, kicheng khom a, in pol a Satan hitabanga hin na toh a. Hita hi kol, van leipil the a, kithe ka man pi a hi. Ka gel a ka thangtom in. Hia chu, kang kihou uva le, insung mi ho jong kan sei khom in. Alangkhat na, i naopau, i sopipau, Janglal jong khu. Ama jong khun, thusei khu ka ngai le, machan jong ka ngaito hin. Ahivangin, thusei khu lah teitei ding khat in seidoh jin ahile. Ka vi tu i ka ni i ka hi di dan ahi. To re nin. He chu ban ban a i hung chal, i hung chal u le. Tunia hi, kipana maicham i semdoh thei uve ti ka seidoh nom e. Hichun, ipi jong le, kipana jal a kan seidoh ho hi, ka seisei a mai na ngaidam uvin lang. Tun ka pa jam sei jong phat ka pe nom in, aman, ka sei dinga kilom, ka sei lou ama jong le in sei be pi in tin. Chule, sei dinga kilom aum nalai a, ahile, agel lou ama jong le, ama jong sei in tin, akipana jong, themkhat sei in, anop jeh a chu, ka het jeh a chu, ama phat kan pe son in tin, conduct langa hon jong, phat ni pipi le nang tia ka ta in tin, ipi jong le u le nao ka sei khel ama le ngaidam uvin lang, eiho dinga, sei dinga kilom ama le Pathen in ibonchauva le Pathen in eibohpi tauvin te ka kipah e. Tunia, eiho, Kelsing insung, kipana maicham iti uva, kingailu a hung kikhom jouse, nabonchauvin salam kan bol uve. Ka kipah e. Genealogy chu Ipu min u chu hiti sei dingin, seikhel pong katin, Pu Thomvunga hihen lang, Pu Holjema hihen lang, Pu Singluna hijongle, insung u, tese ho jouse kakholtoh soh keiya, khamthah upa ho jouse jong, kadop dan hin, Maokot te lah a chapa Jamgullet in, Maokot te sung kipal lou hel in asei thei e. Ama hi ahedom pen khat in kamun, adang dang jong het be katin. Molnoi te hihen lang, Khotuh te hihen lang, ahilouleh Maokot te hijongle, aboncha keiya kipal lou beh a kabaihat ahi ti jongle, seikhel pong kati ahi. Ajeh chu, keiin kahet ahipon, kapate, kapute, thempu ngen beh ahiuvin na. Hiche ho chun ahin seiuva kajah ahi. Hiche pu min genealogy ijih u hi, igelgel ijih u le dih tapon tin, ipute, ipate uvin, thempu hon, phungpi sa o ahin seinau. Pu min chu, hiche chu ilah u le, dih soh kei ding ahi. Bazar langa thu kisei ho, hotel a thu kisei ho, melchih a isei uva, khat toh khat toh kinelna a, pu min isei u vang chu, hoilai toh le jongle dih lou ding ahi. Ti chu kaseidoh nom ahi. Thangkhopao in ahin sei tai. Insung kitohna dinga, insung lontohna dinga, thil umthei dinmun aum ding le, ipi dan a gel mo ham. Thokang te vaisi tia jong kithi thei ahi, papa nia jong kithi thei ahi na. Ipi na kichat ham, kei thi nang kati. Kapa suhmo ahi. Kei ni mo chan kha teng, ipi a olmo nahi. Mo ken po nang kati. Kasei ngamna jeh chu keiin thi mong mong chu kakilhen a kasei ahipon. Kilhen lang kilhen hih lang khatvei thi ding kahi. Asa lha thi ding kahi. Ahi chulai khal khal a chu jeh a thi ding chu, kakichat lou ahin, kajeh lou ding kati chu, jehna ding thu aumpoi. Kapun in hil, pu min chu ahung kitol ahile, Molnoi te hi upa ahiuvin, sating akipeh u le, nangho upa joh hi bouvin ate, kacheng mo ve tiuva, sating in peh uve bouve tiuve. Molnoi te upa ti ahetpeh u ahi. Hiche jeh a chu kakicha he ta, hichan gei thu chu kana sei kha ahin, hiche kasei kha ho jal chun, kanu lampa ho TSIK ho koma jong kasei jing e kei chun. Thimona imacha ahi, kathi le thi nge. Thi chavei a thi sangin, insung kisuhtohna kathi jongle thi tange. Akhoh he kana ti ti chu. Tuni hin kipa jal in maicham in imolso tauvin, akikhom ho jouse jong Pathen in, phungpi vangpen te ti hi tahsan soh kei uvin. Eiho jong ikipah soh kei uvin. Kipa ni nikho chu insung thu uva thil kitol noh khat chamna a achelhah kit ding chu phondoh ding kadei a kahung dindoh ahi, kakipah e. Khotupa, Pa Thangkhopao le Pa Jamsei houlimna nei chai tan, naban in chal kit u hitin, lasahna, Golhang Lalchai in vahchoi la khat hin sahpeh u, kipa inte. Jesun eingailut akidem, leiset mihem te dingin, chungnung pen vahchoi la saute, sao hite avahchoi la, van gam i hung teng ule, iti kipah thanom a um tadem, Jesu i mu teng le, ka jo la sa i au le ding. gam em nom chu ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigonpeh uvin, tonsot a chu talou ding. Van gam in hung temu le, iti kipah thanom a um tadem. Jesu imu teng le, galjo lasa i au le ding. Pathen loupina dingin ibonchauvin Pathen mute. Songman bang kotpi ahon ding, van khopi sung nom em chu. Chua eiho inoplen diu, chung van kotpi a ichen ding. Van gam in hung temu le, iti kipah thanom a um tadem. Jesu imu teng le, galjo lasa i au le ding. Imava toh man koisa um, mano te kipah man chu, tohgimna ichei teng amel loupi tah chu imu ding. Van gam in hung temu le, iti kipah thanom a um tadem. Jesu imu teng le, galjo lasa i au le ding. Van gam in hung temu le, iti kipah thanom a um tadem. Jesu imu teng le, galjo lasa i au le ding. Galjo lasa i au le ding. Pathen in bonchauva ding Pathen u kitang inte. Tun abanchal kit u hitin, houlimna, Upa Lutkhothang, Chairman, TSIK Insung Committee. Amasapen in ka thuphon nom chu adang ahipon. Advisor ho, kikhop ho chu Onkhothong jong polang peh a natohsah uvin, Young Pillar College Principal pa chu. Hilang ahin, in tol lut uvo. Tuinom haosapa Pu Thangjang jong ahung ahile. Hilang ahin, vai, Jamlet jong khu advisor ahin, Pu Onthong nang jong va tou vin lang. Pu Thangjang jong hung le, hung tou vin lang. Chuteng le, Pu Hemngam, Haokip veng a um, ama jong chu ahung ahile, hilai hung tou le kipa um inte. Chapang ho hin mi ahet lou ahi jeh a chu na ngaithem ding u ahi. Hemngam advisor, Haokip veng a cheng, ama jong chu ahung ahile, lang ahin, Pu Onthong le Pu Jamlet touna hung tou uvo. Amaho hi Tuinom haosapu ahung lou jeh in tuna ahung sunsun chu amaho thum hi advisor a ana kilheng ho chu ahiuve. Tuni maicham hi Pu Thangkhopao khotupa in kipana maicham iti vang bih ham ti hi aseiyin. Aban in sei an sei u le, kagel lou beh tampi tah hung kisei doh tan. Kei chun, tuni maicham hi, Kipa maicham hi lou thei lou ding ahi. Hijouvin kanu lampa Khotup te panga pa in khang anse le khang thum ham khang ni ham kah khat hi akiboi bep me atin. Hita jongle in ihet chu, tun Phaisat haosapu Pu Nunkhojang hung ding doh. Ama jong hi term khat chairman in apohpiu ahin. Term ni apoh in, ama phat sung jong chu akum a chu kum li li ahi, kum get hi ding ahi. Kum thum thum ahin kum gup ahi. Kipa me to le. Tuna hi chairman kei het sunsun a amasapen chu U Nunkhojang hi ahin, Palamgothang ahin, ama chu ahung lou jeh in, achapa Hemgolun akikouvin, ahung le lungset tah in haosa hijongle, tuna hi Tehse Pu Thalheng in hung ding u, ama jong khu atam kathei tahih, ama hi asot jel e. Iti ten po iti dem chu kathei tahih. Abanin, Hemgolun pa, Palamkho khu, kei het ni amasa jo in, ama bana chu Phaisat haosapa, U Nunkhojang hi le kilom in. Abana chun, U Thongkhojang, Phaimol pa, ahung hi, ama chu hung ding, achapa hung ding u. Ama hi, atam chu tam khat ham khat hile kilom e, apoh e. Hiche nung chun, Pajamthang in ahin la in, ti jeng kate ken abei bei in sei tange. Pajamthang in ahin la in, ama chu achapa, atupa nahung le hung ding o. Kakou kho kei hin ahung lou hitan tin. Abanin, Oi Pu Letthang, Molnom Oja venga um. A inneipi Lhaikho kikou ahin, ahung le lungset tah in hung ding le kipa minte. Abanin, U Jamsei, Bijang a cheng ama chu, achapa Upa Seiwin kikou ahin, kahung thei lou ding e tin, atupa hung ding o. Chu e, langpeh a um poi. Abana chun, U Jamsei bana chun, U Jamkhothang ahi, U Jamkhomang ahin. U Jamkhomang chu ajinu Sisi Nemjat akikouvin, nahung le hung ding o. Abanin, U Jamkhothang New Lambulen ama chu asa hing nalai ahin, ama kikou ahin, nahung le hung ding o. Tunin kamu e. Hiche bana chun kei kahung hi. Kahet khel lou le, akona kahi dam. Kamasanga chun acting in U Thongjam, naopa U Thongthang apangin, ama chu abei nei le, ama kikah, caretaker a po kah chu, i alo tam, tunia ka advisor Pu Onkhothang secretary ahin, ama hi tam tam tah chu secretary a hung panga, insung uva hung kimang ahin, abana teni jong khu hung kimang thotho ahiuvin ahile, chea chu tu chunga hi insung uva advisor a kana lhendoh u chu ahi. Nangho chengse tua kamin hei chengse chun, nana bol, nana bol uva, nana poh, nana poh uva, kei hi lou chulnung ti taute. Nanghon ima jouse nana suhtoh soh kei nung uva, kei nin lhendoh u chun, kei hin poh ji ding jong kathei mong mong lou ahin, ahivangin, Pathen hatna jalin katohkhompi ho ahung pon pen uvin, kahung kiloi, kahung kiloi in tuni hung tauvin ahile. Tuni hin, hichea ansi bangin kanu lampa Jamsei, tua ading lah a nukhah pen pa chu. Ama chun, an bol, an bol in, acha anaote ho toh hung kihou, hung kihou uvin ahile. July 2019 July tarik 3 in, U Chungngam chu, tu in vang ding khotupa, Thangupau apa, U Chungngam chu, Thangkhomang Ngamsei chapa chun, kusa bol hen lang, ating kilem hen lang, kijui hen, ti hi, Koima sei vang ahipoi, amauvin ni hung kihouna in. Amani tah mong mong, asat a kihouna in. Tunin ka chairman din ken kabol ahi kati ding ahipoi. Koinung koinung kati, iti thei diu ahipoi. Amani asat mong mong hon hung kihou in. Akihou dungjui chun, Thangkhomang in, sel khat, tulai a sel iti diu ta, bongchal lhingtah khat achoh in, Khotuh kho a, Uchungngam chu, a leitol, Thangkhopao leitol laitah, usa abol in. Ating alem in, akikhom mipi ho jouse anga chun, asatheng chu a upa Thangkhomang chu ka u nahi, tina apetan. Imu cheh diu katahsan tunia hung lou, adang dang jong. I video kisut ahi chun na. Hijeh chun nana mu diu katahsan e. Hiche pat chun, Thangkhopao vin jong, ka upan lhankhuh ahung tho le, ken jong nunkhuh a kajui ding ahi, ati phat chun, adah cham lou hel in, October lha in, kei jong, kada kasen in titang kating, gari tou sao thei jong kahi lou jeh chun, ahivangin, najui ding iti phat chun, TSI ken jui ding in ahung kiphasah in, kaloi kagol ho, ka cabin in ho, phabep khat toh kajui uvin. Molnoi vang khu Myanmar gam a, a district vang chu eiho a kisei thei vang, Kawl lang a chu kasei thei ta hi. Hichea chun Thangkhopao vin, apa Ngamkhosei Thangkhomang pa chu sel khat in akosa in. Kosa akibol lhon a, akosana jong chu, maten kitoh tah, kilungtoh tah in la jong kasah den tauvin. Hiche nung chun, hiche ajing in, Thangkhopao pa Uchungngam akosa ni uva, Thangkhopao vin, Thangkhomang ka upa ni ta, jasan javam lah a, anglai tah uva, satheng apeh chu, hiche ni chun ipu ipa ngainan satheng dal kiti. Sel khat mama in Thangkhomang in lhalhona abol in. Sapa jong ahom uvin, kanne uvin, kahung kikhen uvin ahile. Hiche phat chun 19 kum a kichai ahitan. 2019 kum a. Akichai phat chun, kipa maicham bol ute, ipu ipa in ana seinom, ana boipi ahin, tun amani ucha tah akitang tu hon phat chun, kipa maicham bol lou thei tapouve. Tia, ka cabinet ho toh, chuteng le, jera be u le nao ho akidoh le, amahon ahin sei phat u chun, 19 kum a kibol chu, kichai chu, 20 kum a chu bol ding ahi nahile. Vannoi pul iti ding ham. Covid-19 in mi chat thei lou van lha phat chun akimo um tan ahile. Thipbeh a kium vang chun i mit chat dot dot, i lung chat dot dot a kium chu. Pathen lungset in 2021 ahung hi phat hin, ita tou me e, kho tapoi, imu i kitom pou le kiti ham khat hi hung um thei tan ahile. Hiche phat chun, kahung kigel gel uvin, ka u ka nao, ka gol ka pai, mai thei thei, ahung kimai a, ahile, tuni hi hung lhung thei tauvin, hiche ding phat chun, neo mai mai in bol tapou te, tia, Haokip phungkhai sunga, inpi pa kipan a, aneo pen, Pu Tellang chan i kou diu ahi. Kahung kiti uva, kan kou diu uvin tuni hin, akah lah dang dang a chu, amel kamu lou um kha a jongle, Sanchongpa, Pu Sanchongpa, U Salun jong kamu poi, a in ngel a kaga tep ahi, ti jong lang, jou ponge mi phatah a kasol ahi. Ahile, Pu Tellang pa, Tongmang jong hi, phatah a, kona jong, jong te ding ta kahou ahin, tuni amel kimu poi. Ahinla, akhaikhom chu, Pu Phungsong pa, Mangtinlal jong chu, tuchan gei a chu kahou vang kahile, kahung ding e ti pa chu tuchan gei amel kamu poi. Kho kasan, ahivangin, i bulpi pa, Haokip bulpi pa, Pu Chahsat pa, Thangjahou vin, atanga, Molkon haosapu, Hemong an sol jin, kakipah uvin, nung dinpi uvin tin katauve. Khotbeng te, inpi pa, hin nungjui pa, Buljang haosapu jong, upa te mama hin, lungset tah in nung dindoh peh u. Ma jong he, upa te hitai na. Abanin, Pu Sanchong pa, Sanlut pa, hung dindoh jing kipa min te, Jangkhokhai. Ana. Amaho, nangho teng ning u mu hi, kalhau jong amongin, kakipah uvin. Hitabanga, Nanaoteu, nasopiteu, kasei chun nahesoh kei tauvin, keiho sanga nangho joh nahet joh diu ahin. Hiche lai chu, amani Thangkhomang le Thangkhopao hung kihouto lhon phat na, apa teni hon jong kikosa peh a, hiteng le kosa ting a sa tha, Thangkhopao tha jong chu Thangkhomang in, ipu ipa ngaina a, sating del. Selkhat thapi ta ajeh chun tuni hin, Telsing chapa tanu ho jouse hi, tamtah kisukhom u tivin, hiu te ta, kahung kigon u le, tarik 13 chu, etsum ho bon in atoh kit tan, ahimo kei phat chun tuni hung kibol le. Nahung sausau uvin, numei ho jong, U Mangsi jong, U Ngamhou ji ahi jeh in, U Ngamhou chu phunglam kai na pang kha ahi jeh in kikouvin, abanin, Hatkholam kamu tabang. Hung dingdoh. Ama jong khu, Upa Jangngam ji ahi jeh a chu, apa jong chu phunglam kai na pang a, asakhao na soh la ajao ahi. Nemjat, U Jamkhomang jinu, ahung le, hung ding o. Ahile, Heikho, Monu Maolethang jinu, ahung lou chu na. Hiche lah a chu kasei khel khat chu, Indo-Myanmar kiti tu tha kasei in, hiche TSPP ti lai chun Indo-Burma kiti ahin. Indo-Burma a President adang dang chu kathei poi. Hiche a President napohpeh u, U Thanghosei, Monu mapa chu. U Tinkhoneng hihen lang, Hemkholun hihen lang, koi jong leu chu, insung mi ahung um le, lungset a hung ding bou. Ama hi Indo-Myanmar a, Indo-Burma a President kei het sun sun a chu amasa pen ahi. Hiti chun, in kivaipoh uvin, tunia hi, ipu ipa ngaina in, hitobang molsohna nikho hung um phat le hin. Amilui ho chu kikou ji ahi jeh chun, Umkhothong Secretary, aloinu Kimneilhing nahung le hung ding o. Amen. Abanin, U Ngamjalet Secretary, achapa Upa Sokholal nahung le. Ahung lou le anaopa, Pa Singmang hung diu. Hiche bana chun, kahet khel um jongle, nin seipeh kit jiji uvin lang, kaloi hon jong. Hiche jong naphon ding ahi ti chu nin seipeh uvin lang. Kino hih uvin. Jingkah langa chu pung 11. Na. Jingkah langa chu pung 11 a kisuhto diu kiti le, nada cheng chung uvin. A program hi kan tol thotho diu ahi. Thasei hih uvin. Kasei khel khat chu, Upa Kang, U Singkhokhai, Maokot te, ama jong chun term khat President, Indo-Burma pu ahi chun, ama insung mi nahung jongle lungset a hung ding uvo. Hiche ahin, ama hi achapa ahi. Kaphon lah lah chun kahel pol masangin. Advisor ho chu la imu cheh tauvin dinsah da tang kate. Milen ahiuvin amaho chu. Tu chunga ikisuhto nauva hi, neilanga ichan lou hela hung pang. Kum 2013 kei hin po a kipat na, tuni chan geiya, nasakhao u kahung sol jong aumin, nathao nato jong aumin, hiche tilouva neilanga langa nato jong aume. Ahin, tuni dehset hi, imaicham ni uva hin, ilah uva, Pathen in ilungset uva, i u i nao hovin, ilhendohpi jijiu. Lamkai a ilhendohpi jijiu, itundohpi jijiu. Ho ji, ahung sunsun chu, Nemchin hung ding u. Holkhomang, insung mi, Holkhosei MP, Lok Sabha chan gache lha te insung mi ahi. Mi lamtah hiuvin, i u pau, tuna, Chahsat pa, Bahjam a anoi gol ho, khosa, khobol ho, mi hon, muntin a hin, intung le, intung le jiuvin ahile. Tuni chan gei hin, avo tara lhom cha jongle hen. U le nao in deisah nei chan jiuvin, Holkhomang um ta hijongle, ama jong Minister, Assembly, Manipur, ahilouleh Lok Sabha member, Parliament member kapangin, U Semkholun, Chandel langa MDC ana kaipa insung mi, koi hi ding mo ngam, nang nahi ding tam le. Changlei pa. Advisor pu nang hung ding ding uva tang chun. Chandel, Palen Molnom te ho hin. Ama u te ho ham, apa te ho ham. Apa te hin. Hiti chun, u le nao deisah neina chang uvin, hung kitol dil dil uvin, ahile chan hung gei uve. Ti chu kahin seidoh nom in tin. Aka a ipi ham kasei khel um jongle, injouva, Upa Kangthu ihung kithah hel bang chun nin hil uvin lang. Tuni hin kakinsahna le min kalekha phatah a kagot tah a kahin dalhah a vai chin pha kasei ahin. Kipana maicham ahi jeh chun ipu ipa in thempu ajah phat le upa kijang ngei pon, neo jo kijang e, ati jeh u chun, ilah uva neo jo pen hi jongle. Tuna Reverend T. Janglhun va akigong pa khu, eu lah a, Maokot te aneo pen abana, Kiumui phate abana, achung tah a chu amau songdo te hi hin. Neo jo lah a, ama hi thempu ajah ding kikou ahin. Chubanin, ka program uva hin MTC akimo tin ahipoi. Reverend Doctor Letkhothang Haokip, Principal MTC kiti ding ahin. A Principal chu jao MTC kamo ti kati khel uvin, correction kahin thah bol e. Ama jong hung dingdoh keu le kipa um inte, ama hi Pu Noitong insung phaisat te ahi. Adang ho chu kasei hih in, advisor Pu Hemngam le Reverend Letthang le Reverend T. Janglhun chunga chun apu min u kahin seidoh in. Adang kasei lou ho jong chu akisei nai ta, na lah diu ahi jeng e. Hiche maicham hi nomtah a i um uva, adehset a insung uva dingcheng chunga la um, Pu Thangkhomang le Thangkhopao, ucha kahi hon mong ta e tina kipa ahi. Amaicham min chu Thangkhopao in kipa maicham nati ngaidam thumna nati pouve ti ham khat chu asei in a demand ahi vangin keiho bou la chu i kipa tauve me tinan kahi ve. Chubanin Kol langa hung kon ho sese, lungset tah in anu apan hung ding leu chun kipa um inte. Lasa them nu Lhainei nu chu ahi ama hi. Amin kisei. Lhingjaneng ahi. Ama hi Reverend Khailet, aum talou Khailet jinu ahi. Nemjakim. Amin Nemjakim ahi. Pu chu Valpabung e. Ama hi Ginai tong u. Ginai tong. Yang ma kisei u. Yang. Kei chu kai ti ta. Kei ma. Iva. Kanaopa chu Lutphayam chala. Ani kai chu. Lutphayam ni hin. Tel sing sunga jini hin. Achuti jeh chun kangai them ve. Yo, ka nao bai le chun. Nakho? Kakho chu Kol lang Tungcho. Tungcho hi. Nang, hung sei, hung sei. Ni le ya. Kei le, apu, nangho het thei pen danga chu apu Khailet. Anaopa ani ti chu kahin, kakho chu Valpabung hi. Namin? Kamin chu le Lamjing. Lamjing. Kami. Amaho hi pasal hung lou ve ne. Amaho hi Kol langa Telsing nupi ho hi ve. Kami ti ta le. Hichu kasei thei sun hitan tin, adang kasei khel um le, kanunga lamkai hon jong sei thei hintin, phat tolna uva kahin sei ho a, kasei khel um le, nei ngaidam uvin lang, kasei kha ho chu Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e. Insung Committee Chairman, Upa Lulkhothang a konin houlimna ngai tauvin tun program a ban in chal kit uhitin, lasahna, Nu Thingnu ama in phat choila in sah piu le kipa minte. Ka don dingin sangmol ka kal ta, tui theng nei pe e, o ka leng chung. Mitlhi seng dinga kiphal ka hin ko, o kipana ei hin dil kit tai. A loupi a sang e Pakai na phatna hi, mangpha vangpha ka hi. Na cha ton louvin na koi ngai poi ma, vai kon vai hunin nei salva e. He Pa, na phatna nei mapui dan ho, lunga ka gel jin, ka kap den ji tai. Genthei kilena, lhagao lungmonna, mi khotona ka chan theina nang. A loupi a sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha ka hi. Na cha ton louvin na koi ngai poi Pa, vai kon vai hunin nei salva e. Thilpha ka chan ho lungin ka sim ji, thihpi thopal le nei hin pui galkai, genthei kilena, lhagao lungmonna, mi khotona ka chan theina nang. A loupi a sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha ka hi. Na cha ton louvin na koi ngai poi Pa, vai kon vai hunin nei salva e. A loupi a sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha ka hi. Na cha ton louvin na koi ngai poi Pa, vai kon vai hunin nei salva e. Pathen in phatthei boh pi tang. Tuni program mu kin thempu Reverend T Janglhun aman aphat ahin kilah ding hitan tin, chulai hin maicham jong hi jou teng le lhan o tha pei pei ding hin tin, koi tabang maicham sep nom ama jong le lim ahi ti tu chun kan sei nom hinte. Loupina Pathen chang hen lang, kei jong dama nangho toh kiloikhom a, tohgon lunggel le ithum itaonau, ilunggel lamkai ho kisemmopi, lolhing le kitup tah a pan thei a, chai thei dinga um diuvin loupina Pathen kape masang ahi. Ibol ding dan u chomcha, Pathen thu isei ni hite tiuvin, Pathen thu in pansa in, taona iman diu ahin. Jou teng le, akilhan ding teni hi, Molnoi pa, ipa pau, keima jin a hung ding in tin, vei lama, Molnoi pa, ipa pau, hung ding tin, amani hung kimaipo hon in tin laiya. Kei laiya kadin na hin, kajet langa, TSIK chairman pa kajet langa, keima toh ding khat in, hung ding in tin, vei lama, secretary pa, hung ding in tin, keiho thum chu kihing ding na ka din ding u, malanga upa teni chu amani kimaito a ding ding, si ding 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 tina hi. Chu, ajo pha le kan kom pha le, nen, sei tam ngai lou a, nen jot khom nen diu a kan ta he. Nen kithopi uvin tina hi. Chu phatah in ngai diu mai inte. Hinkho lui chule hinkho thah athupi chun, mitheng Paul in Colossia mite ho henga ana sei le ana lekhathot le, chukit le Pathen min pana ana thilbol, tuna imu toh kilhonin eiho jong Jesu Christa vanga Pathen chate ihiu toh kilhonin, hiche Kuki Society a dinga Haokip phungpi sunga um, khoma um ihiuvin, Haokip phungpi sunga Telsing in kon ihiuvin. Hiche sunga hin, tuna eihon phat sot tah in ihinau te ho chu sei tam louvin hetauvin. Lamkai hon, imu jan khang mo in, lunggel le natoh kitup tah a ache theina dinga apanlah nau. Damsel le lolhing in, Churachandpur khotuh, lou teng le Molnoi Burma a, upa teni kihou theina le kisalutna le chondan pha le lampi dih an jeng u toh kilhonin, anoiya naote ho in jong keima tah jong kajaovin, amuna kaga dallut uvin, chuvang chun upate, Chassad pa in a jong ijakai ho ana hulut dingin, Chassad pa chu, lou, Molnoi pa chu kahin ngansi uvin. Tuna hi alopna ahitan. Seito, gonto, jutto ding ho jouse chu bol thei chan nabol jou uva. Tuna hi kipana maicham chu ahitan. Pathen min pana u le nao, heng le kom ihiuve tina pa toh kilhonin, hiche Bible chang, Colossia mite henga mitheng Paul in ana lekhathot, lekha, ahoulimna hi kahin simlhah ding ahi. Khat le khat thujouvin kihou hih un. Ajeh chu nanghon hicheng chu anatoh puma mi lui chu ponse lelhah banga nalelhah sau ahitai. Chang 10na, nasempau lim banga hetchamkimna nanei theina dinguva kisemthah ding kon mithah chu nakivon u ahitai. Hiche hi Greek mi le Juda mi, cheptel le cheptel lou, mo, Paoma, Hama, Scythia mi, so, ongthol, hiti ho chu umthei talou ahitai. Hitia chu ijakai a, ijakai ahi. Hiche chun Pathen lhenchom mithengte le deitahte bangtah in khotona lung, mihepi, kineosah, lungnema, thohhat, hicheng chun kivon un, hicheng chun kivon un. Nangho khat le khat kidemdai to cheh un, khat in khat chunga themmosahna ding thu nanei uleh, khat in khat chunga themmosahna ding thu nanei uleh, kingaidam to tauvin. Pakaiyin nangho nangaidam bang u chun, nangho jong ngaidam un, nangho jong ngaidam un. Hicheng jouse chunga chun ngailutna kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi. Chule Christa lungmonna chu nalung uva vaihom hen. Hiche dinga chu nangho kipumkhat a kikou nahiuve. Chule khat le khat, chule khatna, chule phatna hen um un. Phatna he in um un. Um jing un. Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen. Chihna hetna in chengin tumging toh tholan, houlan, chule lhagao lan, khat le khat kihil un, kitilkhou touvin. Lungsetna thua nalunggil un, Pathen choiya nan la sauvin. Chule thu lam ahin, natoh lam ahin, nabol chan u Pakai Jesu minin bol un. Chule ama vangin Pa Pathen thangvah jingin umun. Athutheng isim lhau. Tunia upa teni hihen lang, committee ho jouse hihen lang, chukit le phung sunga phai upa hihen lang, committee member ho hihen lang, u le nao hing le kom, ichung uva inoi uva i upa u hihen lang, inoi a hihen le, ibonchauvin Pathen in nitin hinkho le tahsa le lhagao a Christian le Telsing insung Haokip chate hinau toh kilhonin loupina Pathen chang pumin eiho dingin cham le lungmon kipa lunglheina kitilkhouto jing thei dingin Pathen eiboh tahen. Tun aja kasei a tun tau. Apuisam in hung pang jong leng, chairman le secretary in jong Pathen in hatlou themlou tah puma Pathen sunga pan nalah nahon, nangni khanga nangni phatna hitobang thunoh tamtah suhlham a um thei toh kilhona Pathen loupina hiphon diu toh kilhonin, upa tenin jong nangni chihna themna mol le lhasam tah hijongle Pathen in amanchah uva, phung khai khat thunoh lungjin suhlham thei le, akichungnung chu ding beihela kineosahna hinkho le chondan pha le lampi dih, tu le khonung ding khankho cha le nao, Indo Burma a cheng ho jouse, la muntina Telsing chate ho jouse kilungto kithohat theina dingin Pathen aboh hen lang. Keiman khut hin ngam inting, taona kahin man ding ahin, chairman le secretary in nang nahitin, gam hen lang. Hilai tu hen lang, kin nang. Loupi Pathen, eisem uva eihuhhing u, khanglui kingaina khangthahte kakinepnau, chi le nam khat le phung khat chang khat a neisem u toh kilhona, kapu Haokip chate ho lah a Telsing sunga phung le chang, pen masat, pen nikhat, pen dol, dol hihen lang ipi jongle, anohphah, aningnoh, hetthem thei, hetthem mo, ijakai sujang thei le kinopto thei a, tuna hicha kasopi teni, nasoh hatlou keima khut a um, kikoi, um kun teni hi, nangma mai ve a thilpha deinau te ho phondoh a, ahung um toh kilhona, hichea loupina nang kahin pe uva, nakhut thenga kahin bol uva, tunia kabol sang uva phajo le hoijo a, kitoh kichamna le kilungto kithukhatna le phalna le hatthana lhagao le tahsa kachan theinau hidingin nakhut thenga kahin pedoh e. Nehkhom donkhom kabol diu hen lang, seikhom gelkhom kabol diu hen lang, pogi pojang kabol diu hen lang, thunoh lungjin kasuhlhapna diu hen lang, kipa thanopna te ho dopsangna ding le nang min loupi dopsangna dinga kali kakam kaho te ho lunghat thu kisa pangkhom thei dingin nangin Pathen neiboh diuvin nakhut a kahin bolsah nahi. Keima hatlou tah hijongle nang, nalhacha kahina toh kilhona kali kakam ka-o kakhut namanchah dingin jong nakhut thenga kahin lhandoh in. Hiche nang loupina nikho phondohna hijing ding le, tuna hung kikhom ho jouse hetpina le kithopina, tosotna, lamkaina, phungbuna hung hijing dingin nakhut thenga vapcha Pa Pathen, Chapa Jesu Christa, Lhagao Theng puihoi le kaihoina neiumpi jing diuva nakhut thenga kahin kivopsah uve. Amen. Kin thempu in aphat chuan ichai tan, ama chunga Reverend T Janghon ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuin program abanchal kit uvin tin, houlimna Pa Thangjo Chahsat pa tin program a umin, ama um hijongle koi a thalheng ham, hichu ama in houlimna ding phat hung kilah tale kipa umin te. Kipa umin, amasapen tah in, tuni nikho insunga boina neo neo ana um jongle, chamna le kitona le kingailutna eimusah pau, chule Pu Telsing insung kitoh tah a insung maicham sem theina phat pha eipe pau, amasapen tah in i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Tuni hin Pu Thangjahao Chahsat pa Ama hi hung ding lom ahin, ahinla, ihet ma dungjui uvin, gamvang, gamla ahi jeh in, ahung jou poi, anina a, a in charge pa, athalheng pa iti dam, haiya um, U Lunkhohem, ama chu koma, lekha ima jong nana pe u ahin, ama jong tahsa dammo le, iham boina jeh in, ahung thei tapon, hijeh chun, phone ahin bol in, ahithei le, nana kiman thei dinga ahile, nang le Pu Khaipao, tua kanunga tou kahin honpi pa hi, nangni hi, inaopa teu, Telsing te in, insung maicham sem ding atiuvin, hilai muna chu, Pu Thangjahao, ahin min phah u ahi jeh in, ama la ahithei pon, kei la kahithei pon, hijeh chun nangni nana kalson lhon ding ahi, ti chu, thupeh in nei lhon ahin, tulhon a chu, keini kahung lhon e, ti chu, masa kahin seidoh nom hihen lang, chule, hitobanga, upa te ho thakhel a che hi aha ahi. Hiche lai, khu tunia ibolna mun uva, ajou a uva hung ding, Upa Mau jong chu, Molnoipa te ahi nai. Ahivangin ama Molnoipa mong mong thakhel in, ahung kalsong jin, hitobang chun keiho jong, Chahsat pa thakhel, ahilouleh, insung thudol a kakimuto jiuvin, in charge ngen, in charge ngen hi phat le hin, ahah ji thouvin. Ahinla, ipi jeh a kadin ngam u ham, ipi jeh a kasei ngam u ham, ti chang khat chang ni kasei doh nom in, ajeh chu, upa te ho hi aphat seh in mi lah a chedoh vahdoh hahsa mun tampi ana um ji jeh chun, keiho jong, kei le Pu Khaipao ahin, chule mi khat le ni, mi ni mi thum tobang hin, Chahsat a kana kalsong uvin, hilai a chun, ahipoi, inpipu, nang la mun jouse a nahung thei poi, nang thakhel a thusei hi keiho kangam pouve. Ajeh chu pap kapoh thei u ahi, kasei ngam pouve, ti hi kana lhut uvin, hichun aman, achuti ahile, atin, mipi lah a chun ahung dingdoh in, keiho jouse lah a chun, mi ijat ham khat, kei lamkaina a chun, kaluchung uva hin akhut angam in, Chahsat pa hin, tuni a kipat a, kache jou louna mun, ahilouleh kaphah jou louna mun hoa, kakhel a thusei ding le, kakhel a tong ding le, tham dingin amaho hi kangense tai, ti aphondoh jeh a chu tuna kadindoh ngam ahi ti chu kaseidoh u. Tobang chu hin, kipa um kasa mama in tuni hin, langkhat a kikhopnau khu jong hi, kei khu toh kinaicha khat ahin. Kei hi, atamjon jong eihet diu ahin. Teising, Molkon hi kakhu ahin, ahinla Teising haosa te, anaopa u kahi kit nalaiyin. Chahsat pa banchan a pa, naopa chu kahi. Hijeh chun, tunia Pu Khaipao jong nangin seiyin kati ahin. Ahinla, hitobanga Chahsat pa thuseina ding dinmun ahung hi teng tahle hin, a first time ahi. Eidindoh loule hithei lou ahi jeh a chu kahung dindoh ahin. Kipa um kasa mama in tuni nikho hin, naopa te, Pu Telsing sunga, ahilouleh, PMTSIK, Chairman Secretary, ahilouleh, haosa, phungkhai, ajou a ivan dindohsah teniu, ucha teni, nidang a nakitohmo tah a hinkho namang hijongle, tuni nikho a, insung mite ho jouse, anoiya ho jouse, haosa ho jouse, chule lamkai ho jouse, phung lamkai ho jouse jong, kilungtoh tah a, thanom tah a, tuni nikho a, hiche maicham te ho hi, apha e, ahoi e, tia nahon jong naphatsah peh uva, nahung kalson uva, hitobang phat ho hi, nahung nahin boldoh ho hi, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei nahi. Kapeh thei jong umpon, kabol thei jong umpon, ahinla, phung sunga mi upa, Chahsat te hin nadol chun, naote lampang, I noiya te ho hi, phung sunga kitomona ham ahilou le, kilangkhin na ham, ipi ham thil phalou neo neo hung um teng ta le hin, mi upa dingin jong, aboi jin, thusei lasa ahah in, in doh teng u jong la sei ding akithei ji poi. Hichun, tuni khun ka ve nai le, na kitohna ho hi. Ka ve nai le kipa um kasa mama in. Hichun, tunia, hiche lai khu hi, themkhat kasei ve leng. Theimol kiti hi, achoh hi, nao, kan sung mite ho, naote ho koma na choh u jong le, akho hi, akhopal hi, Teising khopal kiti e. Hia chu, i pring tai lai ta a, khu neochat na sem uva, mun le mol jong umlou. Ti hin ken jong kana houlim in kana sei in, ahin amaho na sei in ahipoi. Keiho, Telsing kho chu tamtah ka um nauve. Ahin, Telsing sunga a upa pen, Molnoi te kho hi. Ipi ham thuboi le boi ham, sei ding sah ding neo khat ama jong le, kikhopna ding kanei pouvin. Hitia chu lai kho sem ding kati u ahi, ti ahin sei u chun ken jong, apha e, apha e, thil phatah ahi. Ajeh chu, phai gam sunga dinga, a Molnoi te kho chu kanei lou ahi, ati ahi jeh u chun, Kolgam a chun um nante, hia chu phai gam a hitobang kho ahin semdoh ho jong hi. Chun ken jong, nasatah in kakithopi uvin, kakithopi ti chu sum le pai man kakithopi jou poi, khopal hina dol. Khochaga ti daham, khopal ti daham, khotung ti daham. Hina dol in, papau te ho jong ti chun na kimangcha in. Hichun, insung khat ahi toh kilhon, akihi toh kilhon a chu. Isopi mong mong tobang a, insung khat tobang a hita hi, kilhakhom ahi, ti jong chu kahin seidoh nom in. Tuni hin tamtah ken sei ding kahepoi, kasei nom pen tah chu. Tunung tuma jong le, TSIK ahin, chule Telsing Phungpi, a upa pen, apat aneo chan gei in, Kolgam a hihen lang, phai gam a hijong le, nabonchauvin damthei uvin lang, hung uvin lang, phattheibohna chang uvin lang, miho vetton thei in hung umdoh uvin ti chu, keima in, chasat pa thakhel a phatthei kahin boh e. Chu chomcha kahin seidoh hihen lang, thusei thiam kahipon, chomcha kahin seina a, seikhel, ngaida thei, adihlou, isei kha um ahile Pathen min kingaidam u hitin, keiman kahin seidoh nom chan chu hintin, kalhonpi pa jong hin, phat chomcha khat in nei tu le kipa um inte, kaseidoh nom e. Upat thu, naopat thu, iphat a kiman man kidindoh theilou jeh in kiphalam um e. Hinla, tuni thilbol u hi, atampi se hi secretary kahi laiya, in atoh bangkhai ho. Inpi secretary kahi toh bangkhai jouse u, final ahi jeh hin. Seilou theilou ahilou jeh chomcha kahung nin tin. Chasat pa khel in, anoiya pa Teising pa asei tan. Tuni hin mi hijat hi kihouna pang jing kailou jeh in kei jong kipa thu seina point phabep kahin sei nom in. Insung u Pathen in ipu ipa teu abang vangset jeh in nu nilhah, abang melhoi jeh in nu nilhah in um jeh u hin upat naopat a ina boi uvin. Adang ahipon, ikipat nau hi Haokip a kipan ahipon, Haokip le Kipgen pen a kipan ahitan. Nu thum inei jeh uvin, nu Lailhapi ho sese upat kichu in, khang hijat seichai lou nom in, Inpi sunga secretary kahi lai jeh in, insung lamkai, phung lamkai ho se le, adeh in, Pu PS toh Kipgen le Haokip thu seichai nom in. Hiche kiseichai ni kajih hi kakhut kithing ahi. Khang hijat in koiman sunlha louva, kei hiche sunlha da kape ni. Sunkhel lang hoilang kasuhdam tai kicha kahi. Abana, Insung uva patjang kap ding le silpang beh ding le phumha pe dinga challenge kibol jing. Phungsong pa le tun Pendol in Douneng a i kithoi uva Douneng natiu chu apu min jang louva Singsen akiti jiuvin inpi sung laipi chu ana chop lhau le achuhna ding um talou. Ahi chu a upa, anaopa joh, Phungsong pa chu kei ka upa ati le Phungdou le Phungsong apen in koimacha peng poi tiu le lut thei mong mong lou. Kithoina tuna Oyam sei in kapu kapa kithoi jin phung hi kahet kal val hepon ati dan in kithoi hon phung ahet u ahin. Hiche phung dungjui chu kiven nai le Douneng sunga nom bou hi la nom u hi Singse nei thei poi ti thu kum 10 sung kiboipin akisei chai in. Tuhin Douneng itiu le ipen uva ipa hung, ipute hung pen lha pa kum pen pai. Hichu inpi sunga hi Doungul sung te taute. Doungul penpi la kum pen Douneng. Hiva chu hiche min chu kin chun u le anaopa Phungsong toh kiboi lou ding chu, a Singse le lha le Phungsong chunga kahe ti va nom lou. Kitha kimai um chan gei chu i chut thei mo ve. Hiche kal la chun hiche jouse chu hoiya hung kipan. Apu, akum akum a ipute uvin la boipiu chu 1983. Pu Mangkhothong le Pu Thangjalet vaihom lai in Holmun a Molnoi le Khotu thu kisei in, Singse le Songthat thu kisei in, seichai louva bangkhai nom jou kei in. Taise tamjon kihahsel taute natiuvin, Pu Thangjalet in kihahsel phapoi. Haokip nu chate lhomna kah hiva, abeng khel joh joh thi ding ahin. Ipamai uva ta ana khai. Ana kha chu, olcha cha ana chen. Pu Singse le Pu Songthat in anomtah in kum 13 sung akisei chai. Tunin Molnoi le Khotu thu Haokip venga kihou nung kihesoh kei in, Holmun a 1983 patdoh uva, Selni nan kai uva, Selni seat kiholoi kahi. Selni kikai. A Selni a kine. Na kile lang uva, Khotu pa jong kipah, Molnoi pa jong kipah. Ani a kisan jeh a. Ani kisan hile, insung khopi boi ding jeh a. Ahivang a kisan vang a thu chu kikhol a. Tua hi, insung lamkai hon, abom a, Pu Lunjang holoi, hoilang kei ta. Choloi in, olcha cha mi an khiu uva, phung lamkai ho in, insunga gelkhoh hon. Nan tol uva, tunia tol tua ma. Khotu pa le Molnoi pa kiang a thei a ikoi pa Pathen thangvah in um hen. Tuni ni houlimna uva kangai jin, abul a pat a hin japa kahi jin, asoi lai jong kahen, ajang lai jong kahen, ahinla maicham a kilhan jou uva hi, thuchom sei talou ding ti kahin sei hi. Tua kasei hi, Chahsat pa min a kasei hi. Hoilam khat a, sa ine jiuvin, sa neh jou le hotel khat a isei keh jiuvin. Tuni thu hi hotel a sei keh chi tapoi. 1983 a hung kijui tunia maicham kilhung hi Pathen in inche uva vang eiboh hen lang. Hitobang papa ve jong jang kei a, kei hi papa hung houlim a pat a thusei hung kipe. Chang khat asei khel jong melchih hih uvin. Thu tamtah isei sei khel jong um hi chu. Ajeh chu ibola chu kasei nom tale, ka upa nahi, kapa Kosal la Tinglem in. Iuvin Kipgen te na challenge nau chu la chu. Kei tah le ha kasutna, Thangkhokhup le Saigati pa tua, SDO a pat a, Council CEO a pat a pension pa hi pi ta. Ha? Chongpu ka thot na. Haokip Chang in ka upa joi na tia le, Chassad pa leitol a. Sering kai lang a ting kilem kipui. Tia na sun ngam pa chu kei kei chu. A bol ngam pon, bol ngam pon, bol ngam pon kom chu ti che che jing in. Pu Soijang in vannoi kicham tau te ti a chu. Kisei sei la ning ka kisa nama na tiu ja ti. Paul Khomang le keiho loi hoi lang kha i khum u hi. Paul Khomang in, lunghang in. Hapo, nang in kei nei hon jo ji le ta i kimet sau he. Nang nei chu le nang um pa ti a kiong khum chu la ka ti ke le. Kei ni mo sa kit ta. Hichan gei a chu na bol uva cham kibol e. Cham kibolna koiman nop tol chun kha poi ti hi, tuna ka sei nom e. Hia chu Molnoi pa le Khotuh pa kichamna. Khat le ni kinel jong le chu tuni maicham a hi kicham. Insung kicham a le gamsung kicham phai. Hijeh hin, Upa Lutthang, Pu Lutthang, na team ho toh na bol e ti ka pachat e. Amani sathing kilem jong le, keiho jong ka mu lou piu. Keiho jong ka mu lou piu. Tuna na sei a chu sakhi kihet be mu chu la. Seidoh hile chu nangho sathing kilem keiho kihet lou chu. Nang hung te lang ham thei te ko sei ta dang. Hiche maicham tuna na bol e loupi ka ti. Hin. Kei hi Molnoi pa la hoi tan ka kya het, Pu Khotuh lang ta kya het thim ka hi. Ka chapan vang a chu la kiham ngam lou. I koma cheng pa chu la kithim pan pi ji. Adih kiman jou lou. Ahile tuna vanpi leipi mu a. Ka upa na hi ta, anga din ta, le kicham ta u chu la. Hichun Pa Pau jong, insung phatthei, Pathen phatthei boh hen. Upa jana thilbolna le, a leitol a pa lung chunga sathing kilem nan sei ta ho khat ni, insung hi, tu le, Pathen in, i gamsung le, insung uva, i Haokip nu sunga jong, hitabang hung kipan doh, um teng le, mi hon picha la bolna le, mi ho kihilnan pang tau tin, oja pun le panu tin, eimau insung a vang boina nu um da ta hen, ka ti pai. Kipa me. Haokip insunga mi upa, Chassad pa thalhenga thu houlimna hin sei teni chunga kipa thu sei uvin ahi. Tuin aban chal kit uvin tin, nungah Ngainu in vahchoi la khat in sahpi uvin tin, aman in sah chai chai jou le, tilkhouna thuseipa Reverend Doctor Letthang aman kigin kihetsah uvin ahi. Asao deh poi. O Pakai, nei pui dan hi ka hethem thei tai tun. Hahsan te, nom pon te, mi theng ho sina lampi jui jing tange, ka lhun ka si, gimbolna hi a um jing e, tonsot Pathen kom ka lhun ding le, ka gentheina ho hi bei tante. Pakai nangma na pan lou le. Mihem lunggel mong mong hi Pakai hot jing ahi. Hahsan te, nom pon te, mitheng hot jina lampi. Jui jing tange, ka lhun ka se, gimbol na hi a um jing e. Tonsot Pathen kom ka lhun ding le, ka gentheina ho hi bei tante. Sum in jong ngailutna a sukhen thei, hausatna jong i mang hil le, Satan kipana ahi jo. Gimbolna ho jouse hi vangphat channa ahi jo. Hahsan te, nom pon te, mitheng hot jina lampi. Jui jing tange, ka lhun ka se, gimbolna hi a um jing e. Tonsot Pathen kom ka lhun ding le, ka gentheina ho hi bei tante. Leiset hi Christa dia ka tohna mun, chenna mun jong a deh deh poi. Tohna mun jong chomcha ahi. Christa toh pan tong ute, i hinkho chomcha sungin. Hahsan te, nom pon te, mitheng hot jina lampi. Jui jing tange, ka lhun ka se, gimbolna hi a um jing e. Tonsot Pathen kom ka lhun ding le, ka gentheina ho hi bei tante. Tonsot Pathen kom ka lhun ding le, ka jachatna ho hi bei tante. Loupina Pathen chang. Masapen in hitabang phat pha phat ho eipeuva, Pa Pathen thangvahna ipe u ahi. Chule tuni kihetthemna maicham kati nomin, hiche mang dinga hung kalsong jouse, nabonchauvin Jesu Christa minin kalemna kangailutna salam kahin bol e. Alangkhat na kagel a ahile, tuni hitabang kin loupi tah a kei chapang pi hiang mai, hitabang maicham a tilkhou thusei a kaum hi kakisong lal thimin. Ajeh chu ute pate senior tamtah aumin, amaho masanga kadin jong hi kiphatlamna khat jong kanei tapon ahi. Hijongle, lamkai te hon ahin gel uva, kei hin koi tah jeh uvin lamkai, insung lamkai ho jouse chunga jong ka kipa thu kahin sei nahi. Eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in, i kipah tauve. Pathen in thu phatthei bolcha uva ding boh tahen. Taona mang hung tei ding nalai ho. Ka Pau hing jing van Pathen, mi tamtah ding jong thil nasatah tah nabol in, adeh deh in keiho insunga dinga tunia thil nasatah tah loupi tah neibolpeh jeh uvin ka kipah uvin nangma ka thangvah uvin ahi. Phat chomcha khat Pakai, na thua kahung kimanchah nadiu ahin, asei ding keima kahin, angai ding hiche na mite ho jouse lungthim sunga nangman nahin tong katin, keiho kahiuvin, apha nau hin na khut thenga hin pedoh a, na panpi ding ngai chang ahi Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Lo tao e. Asemphat kit jeh chun Israel chate hapah in akipah uvin. Hijeh a chu tua ihin seipau chu amaho ocheng kamcheng ahi ne. Pakai in thil loupi tah eibolpeh jeh uvin keiho ka kipah tauve. Ama khumpi hi ve na jeng nia hop thei ahi. Amasapa hi akipa dan ho thucheng chang 1 chang 2 ahin akimun ahi. Hiche chu kam bem bem in kanoi uve ati. Chang 1 a chu. Anina a chun lei kileh pel in kipa thu jong kasei uve ati. Akipa dan chu. Hiche hi. Hia tu tunia vang hi ani. Amaho hi kipa behseh uva. Hiche hi mang toh akilou ve ati u ahi. Hichun tuni hitabang kipana ni loupi ni hin pol khat dingin mangha tah ha tin tia gel jong i um diu ka tahsan in ahi. Akipa dan ho i vet nai le, akipa masang ho thil jong hi geldoh in um kit in. Tuni hesoh kei uvin, agom lama sei dingin, hapa kipa nau hi, akipa lou beh jeh uva hapa hung kipa ahi. Kum 70 vel hi mi khut noiya um ahi, sohchang ahi. Hiche chu tuni hesoh kei uvin, ha sa ha, mai ha ve kei a, ahilou ahi a le, bichat dat dat na, nom lou ta a um pau hi, i vet na a le, ahahsat dan chu sei thei lou ahi. Hahsat dan ho, kin mo ahi. Hiche a kin mo hu, em tia le. Hiche laiya kachenna gam mi hovin Zion lasa ding eisei u ahi. Keiho chun, iti hiche foreign gam a, mi ho gam a, lunghesoh genthei dia kium a, iti Pathen vahchoi la, Zion la kasah diu ham ati e. Iboina, ihahsatna kona, kipana eipe thei ahi tiu hi, amaho hin tahsanna anei u ahi ne. Hiche chu hoiya kimang mite le chang a chang u chu. Mitlhi lhung pumpum a, muchi thete ho, ahilou le, tah pumpum a, muchi tu dinga, pu a vaikun ho chu, kipah tah a hung nung ding ahi ve, kipah tah a hung nung, hung lhung kit ding ahi ve, ati ho hin. Pathen kiti pa hi, ihahsat igentheina, ilungkhamna a kona, ihin kipasah thei pa jong ahi ti pa hi. Amaho tahsan ahin, hichun eiho insung in jong, hiche Israel te tahsan bang banga hi, tahsan dinga ikiti u ahi ne. TKK Chairman, Pa Thangpao, aman phat hung kilah intin, chujou le Chairman TSIK, TSIK Finance Secretary pan, chomcha cha, phat hung kilah le phante tun TKK Chairman pan phat hung kilah phante. Kipah lheh jengin tuni nikho, ahi tia imu kha lou hilou le, ija kha lou hilou. Adia insunga dinga kihoutona maicham, chamna maicham isem thei uva, tumo phat pha, nikho pha imusah thei a luvin, phat hoitah le phat phatah imusah u i Pau Pathen, musibin thangvahna kahin pen ahi. Hitabang nikho hi um jong umlou ding tam tia kigel ahin. Hijongle Pathen thilgon le upa teni lungsunga Pathen natoh jeh in, tuni nikho in, kin ho hoitah, thupi tah iman thei jal uvin jong ave ding kakipana kahin phongin ahi. Insunga hin, hitabang kihoutona namlou jeh ahi. Insunga hi official jong hi kinei lou hitam ti jong hi lunggel, ilungthim a pot jin. Ipi jong da tunia hitabang chamna maicham inei thei jeh u hin, insunga hin official lam hihen lang, lekha simna lam hijongle sangtah tah in phatna diu hi, lampi hung kihong ta dem ti jong hi kakinepna kahin phongdoh in ahi. Phat kibichin lai hin tamtah kasei nom poi. Ipi jeh chun tuni nikho kipana nikho ahi jeh in dinlou ding kanom pon. Hitobang kipana nikho a hung kalsong a ding in sopi u le nao nabonchauva chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Pathen in imapui hen lang imavan uva, insunga kilungkhatna le kilungtona chule chamna in eivaihom hen lang, lekha simna lama jong Pathen in officer lentah tah tuna pat a insunga chamna toh kilhon a, insunga officer lentah hung umdoh dingin jong Pathen in eimapui hen ti chu chomcha kahoulim da tante, kakipah e. Kahung vel ding ahi ti. Mi phun nga le phun soh lou le nom gilou ahi a chu kahung le ding ahi. Secretary in apohpeh pau, Pu N.G. Haokip, a insung mite nahung u le lungset tah in hung ding uvo. N.G. Haokip. Abanin Upa T. Jangkhongam, a insung mite ho, nahung u le lungset tah in hung ding uvo. Abanin Pu Holkhomang, ama khu jong tamkhat secretary in apohpeh uva ahi. Kipa ume. Holkhomang. Pu Holkhomang kati nalou ham. Kei tohkhompi, tutua katohkhompi chu Pu Jamlet ahi. Abanin secretary a kaman Pu Letminlun. Abanin Pu Jangkholal, Finance Secretary pohpeh u ahin, kipa ume, abanin Pu Singkhomang, hung ding hao. Jou sang tun khat bia hung ding tai na, welcome speech sei pa chu ahi. Hichang chu bana ipi treasurer kasei tan. Lenkholal hi Joint Secretary ahin, tunin boina poh tah nei jeh in hung thei pon. David Thangjakai hi Education Secretary ahin, ama Moreh a um jeh in hung thei tapon ahi. Chule, tuchung hiche tobang ibol doh theina ding uva, Pu Molnoi te lah a hung lamkai chu Pu Lutkhojam le Pu Paokhomang ahin, hung dinpi hon le kipa um inte. Chu Pu Lutkhojam hi ka bol ka lau, bol ka lau. Kipa ume. Abanin, ilang la tam boi. Ilang la ta. Abanin, Pu Holjem te, Khotu te lah a lamkai chu, Pu Jamsei le Pu Janglal ahi honin, Jangkholal. Hung ding hon le kipa um inte. Hiche Jamsei ama hin, langa Pu Jangkholal ahin. Amani hi, te si Pu Jamsei Haokip, Pu Holjem insung mi ahi. Tunia thempu pa hi, Pu Reverend T. Janglhon hi, ipu ipa ngainan thempu sache gu kipe ji ahi. Ati jeh u chun, sache gu kasem uvin. Hiche chu, i upa jong ahin, tuni hin, Thangjahou tanga jong, thusam lah a jong jao ahi thou jeh chun, lal, sache gun dau, Pu Khaipao, Boljang haosapu in, Reverend T. Janglhon hung pehpeh uvo. Lai, Reverend Pu hung ding u. Malai sache gu mo mo. Iti. Abanin, Pu Thangjahou tanga hung ahi jeh chun, Pu Momong, Molkon haosapu in, pon chu hin lan lang tuna thupi seipeh pau, tilkhouna thu seipeh pau, Reverend Doctor Letthang chu hin seipeh u le kipa um inte. Silu, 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 silu. Hin silpeh u la. Hi silpeh. Nang na silpeh u na. Ti ko kai bo le. Abanin, tuni hin, upate Pu Thangjahou kikou ahi jeh chun ama hung hi jongle atanga ding Pu Hemong in, saba Abon lang an dom tu ba. Kei Pu Molnoipa tanga Pu Paokhomang in sa pang tiu. Ding mo. Pu Phungsongpa hi hung lou ahin. Pu Sanlutpa hungin, Khotupa, Thangpa vin, Sanlutpa hung pipi, kipa min te. Lholianpan, Sanlutpa pi he. Abanin, tunin, ka advisor ho, ka ting kichai ta na. Ka advisor ho, Pu Jamlet hung in lang, kei khona, saba hung kisan u. Nanga. Abanin, Vice Chairman pa Jamlet in, Advisor Pu Hemngam saba hung pi, pa min te. Dulun kapi kini mam le nim le ti pi. Pu Secretary Pu in, Pu Onthong Advisor Pu chu saba hung pi pi ho. Nang. Abanin, hiche ibol doh theina dinga pen hin la ho. Pu Jangkholal chu hung in lang, finance hung che pa Jangkholal mama in. Hung u, hung u, hung u. Jangkholal nang hung u. Saba hung kila u, iti vai hin soma, atha jong hin pen. Nei in. Nang hung te u. So ta lim kila riu he. Treasurer pa Singmang hung u. Nangin, Khotu te, Molnoi te, la a, lamkai a hung pang Pu Lutkhojam chu, Treasurer pu in saba hung pi pi jun kipa min te. Nang pula din ke. Nang ke si mang ka din ko man ke. Mang nang ke. Pu Jamsei hi, Pu Senbutpa in, Jammukhai in, nung ti pin lang le jing pa min te Pu Jamsei, mun Khotu te, Pu Loljem te, panga pa. Molnoi te, Pu Thumbung te la a, Avaisei la a, Pu Paokhomang jao ahi chun, advisor la a, akum tam jep min te Hemngam hi. Pu Hemngam in hung pi pi chun kipa min te. Hicheng chu kan nung bol a, ka bol, hicheng chu in tin lasa a hung pi u chate, mo te, anu apa ahung a jouse, tuni hin, nidang le la nasa u le, themkhat chu kikhotsan ji um jol le kilom in. Tunia hi, jo jo um poi. Na phung sung na chang sung uva, pen nang la jing uvin, na chung uva, i Pu Telsing min pen in, na ho, lasa ho chunga, kipa thu kan sei in, mipi ho na bonchauva chunga, i thilbol ho jouse hi, Pathen in i bolsah u ahi ti chu he jing pumin, taona jong thupi sei pan sei pang, kimangngil pou te ti ka sei nom e, ka kipah e. Conductor phat. Finance Secretary pun, phon nom chang khat chang ni nei jin chu ama phat ana pe leu phante. Lai muna ding dinga kilom lou hijongleng, insung mi ngailutna jal a pen mun khat ina tusah u le kahung ding thei in, insung mite ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu kahin seiyin ahi. Hitabang kikhopna hi Finance Secretary hina hi chance kahin lah ahi. Hijeh chun nei them uvin lang, jou teng le tuni hin, phung lamkai ho ahin, chule, alen alal, nu le pa te, u le nao ho jouse chunga Pakai minin, kipa thu avel vel in kangailut nau kahin phongin ahi. Pathen damna eipeh u le keiho term hi May lha ahi. General Assembly cum election hung um ding ahitan, lamkai thah thah hung kilhen diu ahitai ti kilhon ahin. Tuni kin kibolna ahin, paisa lut jong hi ihet nom diu katahsan in. Tuchan hin 76,230 alut in ahi. Mabana kikhen kah le in ilhun kah uva bang themkhat transportation ho dang dang a themkhat lut be dingin akilangin. Jong chu ihet nom diu katahsan kahin phon ahin. Chule collection ahin 4,260 alut in, maicham a katina, sorry. Jou teng le, kahung din lo nomna pen chu ahile, committee in fund achom a kinei pon. Kin le dong aum dungjuiya hi, kineppipi ho koma hin kiche jia na le kitong jia, kah le, kah kute kisei bang a hi, keiho le keiho kahung kimeh jiuva, hitia chu hung kiche che ahin. Mabana hin, naicha hin, assembly le election ahung nai tah jeh hin, hiche lai tu chung kin kibol chai chai a lhakhat sunga hi, kin tah hung kigot ding hung hahsa ding ahi jeh hin, kineppi um tah, kol le phai a ikho ho hi, ikho hi simai le hin 77 chan hi aumin. Hichea jong kibol hei khat le um ding kagingcha in. Ipi jongle tuchan a hetthei chu 77 ahin. Kumin hin sim lang sot in tin. Hijeh chun, akum kum a, paisa don hi ichen than jiu hin akibol jou ji pon. Anai vel lah lah hi chol det dingin katahsan hausa. Hichun akiso phat jou lou gamla ho hi communication gap jeh hin akidon jou lou jong aumin ahi. Hijongle tuni hin isei nompi nu chu, 2020 le 21 a, kum khat a 1000 khat hi, tuni phat kilem kahin lah ahin. Akhu khua kahung ding hi ahahsa mama jengin, ningkum chun Covid jeh in imacha kisei ngam pon, hijongle tu hin um jongle atheu ham, ahile abei tah tah ham, lungmong tah in akim thim tan. Hichun ningkum a le tukum a hi, agom a 2000 hi haosa ho jousen, April lha sung geiya hin pe dingin committee thalheng a kahung tao ahi. Chutoh kilhon tuni hin haosa hung ho jouse hin, tuchan hin, Bungmol haosapu le Silen haosapu hin dangka 1000 khat ahin pelut lhon in, tuni hin phat kilem kahin lah nom chu, registration counter a TKK ho atouvin chulai muna khu ihung lut uva imin in jih nauva hin, paisa in pu khau le haosa hon nakinungle lam teng le nai khu ina hung le le sanga kati na, idalhah pi diu ahi. Tijong chu kahin phon hin tin taona toh thua, ijem tia ahaosa chet hung hijongle akineipi hon jong, khu min khat na, haosa min khat na, ingailut itahsan khat um na, i risk ilah thei uva le jong idalhah thei u hin tin, hichu phat kilem a kahin lah ahi. Hichu ahin, chule, tuna hung kikhom lou ho jong phone ho contact thei hin ti contact in tin, Pathen damna eipeh u le May lha ahi. Hiche kin thupi tah khat hi, assembly le election um ding ahi jeh chun, hiche kin kakimen committee ho kachalo theina diuvin haosa hon, hiche hi pen hin lauvin, nahin lah uvin ti chu Pakai mina insung thalheng a kahin tem ahi. Tivan seikhel alhing le amai le ngaidam kahin thumin, hitobang phat laiya, keiho jong committee kahi khah u, keiho vangpha kisauvin, upa teni chunga jong kakipah uvin, keima hina tah in jong Pakai min kipa thu kahin sei, kakipah e. Abana hi kipa thuseina hung hi ding phat, chaina lam hung hi pei ding ahitan. Koi tabang. chomcha cha, tuni kipa nikho hi jin kasei lou lei thei lou hi, tia, poimo ten um le, chomcha khat kipa thu kisei thei u hi, ti chu chomkhat phat ana hung e ti. Sei lou ding kati hin, na chang khat cha jong chom nam ta a, one, two, three start a kasei ding. Thu hi tamtah sei nom jong le, tuni kho a, Hepu Telkhal chapa pasal thum hon maicham asemna chungchang a, achelhah jing jeng e ti kahen, Pathen kathangvah e. Hijeh chun tabang phat phai peuva, vaihom vaipo chunga kipa thu kahin sei ahi. Khatna. Anina chun, hitabang hi aum teng phat le, angaina ipu ipa chena dola, pasal thum lhah ahi, ama apengpui thusim akilha lona, apu apa apui chong, asane hetna, sao kikhina, sao sena. Phungpi kilha lona, guipa chu asei lhah chat ding, pupa khatpa jong sei ding, khatpa jong sei ding, athum uva asei lhah chat ding cha chu kikhao hi ding. Hijeh chun hilai hin ajo chu inpi pun themkhat hin. Ahithei le inpi te tulai Christian, tulai English tan thol ta abah le high level, high lang level te ding Pu Thombung, Thombung hi ka history article suhdan toh ba Thombung hi kaha dei behseh pon. Pu Kipmang Chilhah. Pu Kipmang Chilhah khun. Apu gui, apa gui kicheh chat min anaote hetsah le kadei. Hiche chu, lai chu kicheh kasah list a chun. Sialten hichat khu kangaichat e. Thil jouse apha ngaiyin, abana Pu Lholjema kicheh ngaiyin, abana Pu Singlun a kicheh. Changse chu kikhum dep ma chu thempu pan. Amen ta sao asei. Hiva chu upa sese hung jousen Pathen athangvah in anaote chunga kipa thu asei ding chu. Kadei jeh a request tala chu kahin sei in tin. Ipi jongle tunai bol u chu apha na sei jongle vaihom ho hi kisit thei lou hi. Mi khat vaihom pa le vaihom lou pa chu vaihom lou pa thim, atoh lou jeh a thim hi. Vaihom pa chu kisubeng mong jongle vaihom pa chu lal tete hi. Hichun koi insung vaipo jongle anom poi. Masang level le tulai level a hi vaipo jong ha mong mong tan mi u hi ching thilhit hitam jong kihet lou hi. Hiche la vaipo chu olcha nom lou, hah lou hi. Ti ho hi, ikihet thempi ding hin tin. Tu sanga hoi jo pha jo a, vaihop jing kei uva, nai toh decision la pe ding jong. Deium jal a chu advisor member khat hina jo la, Telsing phungpi, tilen, Telsing inkon sunga indo bolna dinga, advisor khat hina jo la. Seilou, tilkhou lou, phamo hita chang khat chang ni kasei na hichan chu tan di. Kakipah e. Houlimna themcha khat kadei nom in. Tuni maicham chungchang a hin. Hitabang maicham ho hi um thei lou ding hitam ti hi. Ana kigel in, ningkum Covid khang jeh chun, ana boi jeh in, ana kiho chu nenei. Ibol doh jou lou diu tam kiti ahin, Pathen lungsetna in, tuni hi. Hitabang phat phate ho imu jeh uvin, Pathen thangvahna kape. Tuni i program te ho, hung kibulphu nei themcha khat kasei nom e. Ajeh chu. Houlim ibol uvin, thu tampi isei tauvin, ahinla. Ken, kasei nom hi, kasei a pat a hi thu themkhat, kipa thu sei ding, eiho, insung lamkai hon ahet lou themcha khat aum e, tia chu. Amaho min jong katahlah nom in, tia chu hung dingdoh kahi e. Hichu hitabang kin igon u hi stage kaneo a pat kitang kate, akhang, akhang in, ahung boi, ahung boi, aboipi mi, ahung um in, ahung um tou hi. Ahinla, hetphah lou hel in tu khang hin, inpi teni, amani hin, lung agel lhon in. Hiche thu a hin, gelphah hi, imacha kinei pon ahinla. Kihouna khat le ni a hin kana pang in Pu Jamsei hin, houlim ana bol jin, asei in. Ale, aman jong tampi hi, hatum a ana tum le hin, hoilai ham khat a hi, ama jong hi ana o in. Hiche ni a chun, kei jong kapang kha in. Hiche Pu Jamsei in asei masang tah chun Pa Lutkhojam Theimol haosapu hi. Young Penal College a khun ahung potdoh in, amai tah a khu kei ana cheng kahi in. Hoiya hung tado kati. Kakihou lhon le, athu hi kasei, kasei, kasei lhon in ahile, aman, ale, i kiti le nati am ati. Tia chun ken jong kana sei in, hiti chu ahi ahile, nangin nang lang nakibol poh ding, ken lang kei lang kakibol poh ding ahi, kati. Ti kakihou chai jou lhon a chu, kihouna hin in kou uvin, kapu hin in kou uvin, Kou Thinthang toh in kou. Kachen kapu hin surrender abol kit uvin, ahipoi apu. Nakinoh phah naipoi, nalosam poi. Hiti hin kahung kihou bou uve, ti chu, athu chu kalhut kit e. Hichea chun kahung kithah pat kit uvin ahile, 2019 chun, Pa Lukhulam in jong, Pa Thangkhomang Molnoi pa chu ahoupi, hiche langa jong kihouna akibol in ahile, amani kan sutu uvin ahile, keiho sei ngai lou hile, akikhasuh le ho de. Hichea chun, Pa Thangmang um pat chun, kinungle le ahung nung kitna ding chu hah ding ahi jeh chun, Khotuh a program ahung kigong tai. Hichea chu Khotuh a program ahung kibol in, ajou a isei u Pu Chunngam khosana chu. Hiche program chu ahung kigong in, hiche nikho mama jong chun, Pa Thangpao in sating chu ape in. Hiche sating ape chu sei tam lou hi la chu khang tampi hiti chan hi nohphai u mama. Tunia hi nang hi ka upa nahi ti chu aphon lhahna ahi. Hiche jong chu YouTube ma lilim tah kakoi lhon in, ave nom chan in jong sating kipeh tona ti ho type bol lou chun hung doh ding ahi. Hiche nia Pa Thangpao ahoulimna, athuchang ho khu, lungthim khoikha tahtah aum in. Hiche a chu amang mo dinga sao tah ahi jeh chun, Khotuh pa houlimna tampi khu hoitah in kakoi lhon in, lilim toh, tuni cameraman pa toh. Hoitah in kakoi lhon in, hiche khanga mangmo thei thil ahoulim ho chu khanga aum thei dinga chu historical record khat a inei theina diuva chu hiche YouTube ma kana koi u ahi. Chutah le hiche chunga chu camera hi, camera man ding hi, a camera man jenga chu tamlou ahin, editing kabolna hon a, cut kabolna hon, phat sopi kalutsah u ahi. Hichea chu eina sponsor peh u. Tua Delhi a Pu Paolinlal, ama deputy, parliamentarian deputy director pa hi. Ama hin camera hi 10,000 in eipeh u ahi. Hina lou ham lim. 10,000 eitupi. Chutah le, Pu TS Haokip in jong 4,000 eina tu. Amani hin sponsor in eibolpeh uva. CD a jong themkhat right a kibol in anei jong na um diu ahi. Hiche ho chu eijeh a chu, hichea kona chu Molnoi langa chu hung kikalson thei vet na ahi. Molnoi a ga kikalson a patna chu, hiche ana kipatna chu, khankho le nunkho a iche diu ahi ti pa. Hiche objective neiya hung kiche chu tuni hin, ipi jongle, thil jouse ichai tauve tia lamkai ho in Pathen anga kun taute ati, hiche ahin boldoh hi kipa thu kasei nom jeh a chu chomcha khat thu kahin sei e, kakipah e. Kipa umin, thu chomcha houlimna in neipi teni chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuhin kipa thuseina program achaina lam ahitan. Kipa thuseina Pa Jamlet, Vice Chairman TSIK, aman aphat kilup pei tale kipa uminte. Tuni nom kasa lheh jengin, kakipa dandan chu lam ding katha nom jengin, kum sot tah, akum a lha sim hilou, akum a sim, khang ijat ham khat kachai. Ahilouleh khang thu, thim thu in lel uva, ahilouleh u tu pa chan phat tamtah ana la a, hinkho tamtah ana mollim in, kagel le kakipana asang val jeng. Vote of thanks, kipa thuseina ahi chun, kipa thu kasei. Tunin Phungkhovei pon insung maicham, ka upa teniu kum sot tah thil ho jouse hi ana bang thei a. Ka pate, ka pute tamtah in hinkho ana mollim san tan. Tunin Pathen thilpeh in kei jong TSIK a hin Vice Chairman in kahung lut kha in. Kahung lut chu subject khat number 1 a kei kigel dan a chu, kum hijat hi iti tam ti hi kagel in. Ahin loi upa tamtah ho chu eiho sei nge ahipoi tiuvin, ati bang uvin. Katupa Janglal tua seipa chu kakoma hung khalai leng in, E pu, hiche insunga mopohna um ta jeh hiche hi pan angai je, inheipi u ngai je ati. Aban ban in aman loi le gol ho a upa ahin dong in, van ka upa hin. Pathen lungset in thu kisei ta ding le, pichal bol hung lheidoh ho loi chu. Tunin ka upa hung ding le phante ka hung ding le. Hung ding u. Pathen abu hon. TSIK Vice Chairman kahi jeh on behalf a konin Pathen in Pathen abu. Katupa Janglal jong dingdoh in. Ka upa nahi, khotu upa nahi. Kei buhangpa kei. Ka upa nahin, khotu upa nahin. Nang jong Pathen abu. Damsel in, insung uva. Chubana, kakigel lai le. Hiche masanga chun, kei jong hi kagollhang lai hin, ka upa tan, Toumun a hin, Molnu le Khotuh, kisei sei jenge. Kisei sei jenge. Telsing sunga chun, Pu Telsing sunga chun. Alhei sut jong asei, atou lhei jong asei. Achaina um thei lou. Abul abal um thei lou. Hijeh chun igel lai le, anaina ho jouse chu, tunin, masanga ho loi chu, ana bol khel ho, ana toh khel ho, tunin, ka upa Chahsat pa hungin, on behalf Chahsat, ka upa khelin, ka sopite ni hungin. Amanin phatthei boh chu, kagel lai le kalhisuh hin, kakipah hi. Hijeh chun lam lam a, kipah a, kalung alut jenge. Ipi iti kalam dam, ipi ti kanui dam kati le. Leiset chunga lhagao lama jong insung kisemtup uvin. Tahsa lama jong na insung kisemtup uvin ti hi ana pe. Insunga jong ikisuhtup lou uva le, kol le phah jong amang lhai tam tauvin. Akiholmo jong atam tauvin. Haokip sunga Pu Telsing insung kagel lai le, imacha ilah uva kahilou vangin kapun lai. Kalungthim anom jui pon. Hijeh chun muntin a hin, ivale le a le hin, insung uva hin tamtah akimudoh in. Kol langa jong kimun, phai langa jong kimun, hoilang langa kimun ahi. Hiche insung TSIK hi mang theilou ding ahi. Insung kingailutna jal a Pathen phatthei boh cheh cheh ding ahi. Hiche sopi melma, sopi helou lom kei a Pathen hou ding jong kanom poi. Pathen sumil khol hel a, ahilou le lamkai ding kanom poi. Pathen ihet uva le insung ingailut diu ahi. Pathen ihet uva le insung ikikholtup diu ahi. Kol langa ahilou le, kol ho dinga bon atao atao chu, insunga dinga itao uva, ikihol uva, kisuhtup ngai. Theilou gam a ho bon sum apeh peh uva, insunga ho lou chu peh uvin nang changkang leu ti kei dei ding. Hijeh in kagel lai le, insung cooperation um teng le khantouna um ahi. Insung kilungsetna um teng le, mi jousen in pachat diu, Pathen in pachat, ikilungset kingailut uva le, Pathen in lungset diu ahi, ipanpi diu ahi. Hitiang chule, ithum uva Pathen in phatthei boh diu ahi. Tunin kol langa, Burma langa aboi in. Eiho insung numei ho, ahung ding lolhing le uvin kagel lai le. Ama chunga jong kipa thu kaphong e. Vote of thanks, kipa thu seina chu. Kagel kit a le, tunin langkhat a hin, eiho jouse in ilunglai lou ho, ka upa teni, tua hi, ipu Tensing insunga hi, na upa pen u ka ham iti le chun, Molnoi pa hi, ti le ding. Anina a ka upa Khotuh pa hi. Athumna in panga Maokot ti hung hi ni, alhangpi a hi. Hicheng thum chi lha ahi. Hijeh chun, inu dai lu vang la le. Thulhun lui jong het ngai in, thulhun thah jong het ngai in. Peter in, ka Peter le ke ti le, mo a lut angai poi. Mo chop chop angai poi. Mo sei sei ngai poi. I ka samang iti ngai le hen. Upa ne ding ne le. Adi poi, i lol kai. Naopa nupa ne le ne le, kithei lou hi. Hia chu, Pathen jong nom lou, pap kipui ni. Hia tunin, Pastor Kaojanglhun in, Reverend in Pathen thaonun maicham a alhan in, langkhat a tilkhouna ka nao in houlim bol in, Chahsat pa, ka upa, i upa uvin, ka thei bou. Anina ka supa khaipa uvin jong, thil jouse kichai nung sai tabang na bol doh hi, kopi thei um in ti hi Pathen ka thangvah ding. Tunin Hodop theng ahin, kipa thil a, ahilou le, thil ho jouse hi, asum diu diu ka sei. Ka gel teng le. Keiho lamkai ho ima ka bol doh poi. Keiho ni ima ka tong doh poi. Ahivangin Pathen thahatna le, nangho lungthim themna le, nangho thahatna, thutahna jal in. Tunin, Kaolutthang lamkaina noiya, Chairman pa noiya, tunin, achol neh sang amang neh ti ka chang uvin Pathen ka thangvah in. Tunin keiho hi ka min pha mama jeng uve. Pathen phattheibohna ka chang uve. Chamna, ahilou le, alhi ho kitahdoh sangin, tia se, ti sai ki, lamkai ho hi. Tunin ka kipana sang ahi. Masanga ho loi chu khang 10, khang 8, khang 9 ta. Hiche a hi, amun amun a hi, in kidel tu ahi ve. Tulai in, midang toh i kiboi le, anom in, ei le ei i kiboi teng le, asang ji. Hiche jouse tuna, Pathen phattheibohna jal a, chamna um a. Seitu bol tang Pathen ka thangvah in. Hijeh chun ka gel le, hachang pa ka kipah. Tunin lasa them ijat i um uvam. MLA ijat i um uvam. Ahilou le minister ijat i um diu ham. I upa u Chahsat pan phattheiboh in. Tunin, hiche sunga i nei teitei ding u ahi. I hi teitei ding u ahi. Phattheiboh i tau. Hijeh chun tunin ka kigel le, khanglui lang ka gel a le chun, ka lungset ka pa ka u te ngaitah ho hi, hitabang pha hi mu le ti hi ka gel le, ka pohnat a aning a ka lhi suh. Kilungset angai jin, kingailut angai jin. Akhang akhang a na lamkai ho loi hi, alhan sunga che ding jong ka gel le ka thanom, ka kipana ka phon nom. Tunin Kaolutthang damstan tin, nangma chairman hina noiya, tuna hiche kibol doh hi, Kaolutthang jong hi Pathen in phattheiboh ahitai tia ka lai. Keiho jouse ni boh, nangho jouse boh ahitai. Mihem kiti hi, phat khat le luipi banga longkhom thotho hi, ka kilongkhom ahitai. Ahile, hiche chu kipa thuseina, lhasam tah ka nei in tin. Tunin hiche khosung le veng sunga, hiche maicham a hung ho, langkhat a tuna speaker le hin, i upa u Chahsat pa hi in, langkhat a Tensing sunga lamkai ho, advisor ho, lamkai masa ho, chule nungah gol ho, chule artist ho, langkhat a, adang dang, chule ngailu a hung ho, haosa upa adeh dia, phungkhai sunga lam, upa ho, ka upa Senlut pa hin lang, ka upa Chasat pa nang, nangho jousen nei ngailut uva. Haosa upa Telsing sunga haosa kikou ho jong nahung uva. Hitabang tah a nei ngo ho hi ka ve da le chun tunin i kingailu uve ti jeh in ka mu jeh in Pathen ka thangvah in nachunga kipa thu ka sei e. Ani na hin tunin artist hen lang, hall decoration tan lang, hall bol hon lang, TKK khangthah kiloikhom ho, chairman pa jong damlou tah ahin, ka dih vachah jin TKK chairman pa jong damsel a tuna kipa thu sei chu ka vet le ka kipa dan dan chu. Adeh din TKK khangthah kiloikhom ho jouse chunga jong keiman achung uva kipa thu kan sei in Pathen phatthei naboh hen. Chubana khosunga nungah gollhang haosa upa, ka upa Kholai, minu mipa nang, nungah gollhang tah nang, alen aneo ta jongle nabol natoh ho jouse hi, insung ngailutna nabol jiuvin. Ahoisel in, eiho dingin hiche lunglhaisel a ikikhop thei uva, ima jouse iboldoh thei uva, Pathen mina isuhtup thei uva, neh ding, don ding, chat ding, bol ding, an hon, tui hon, ahilou le tuikhai, ahile numei, nupi, nungah gollhang, tuna lunglut tah a nabol ho chu TSIK member hon nachung uva nabonchauvin kipa thu kan sei uvin. Chule keiho hiche program sunga hi program committee ho loi in jong kagon khel u, kabol khel u aum a jongle ahung jousen Pathen min in neingaidam uvin lang. Ibol kha ho jouseu, itoh kha ho jouseu hi Pathen in kum sot in vang iboh uvin tin phatthei boh pi tauvin ka kipah e, chu tante. Kei jong program sunga kasei khel kabol khel u kingaidam ute, chan chu tante ka kipah e. Tuin phat khana le ankong taona, Pa Jamlun i kou tauve. Pakai Pathen, phat chung lungsetna dim, hepina dim, phat sot tahpi, boina le lungkhamna, insung min ana tona, ichan geiya khat a suhlhapna ana umna pa chu tuni in, kipana maicham sem thei a, nangman phat pha neipeh jiuvin. Hallelujah, Pakai Pathen, namin loupi kahin thangvah uve. Thu kisei le kisa ho jouse hi, ahina dol cheh a nangman phatthei neibohpeh ding jong nahenga katao ahi. Tuhin Pakai Pathen, kipana maicham ankong kahin lui diu, kahin neh diu ahi jeh chun, ana ding jouse dingin tahsa damna le hiselna le phattheibohna kachan thei ngaina diuvin, kaneh masang uvin nangman neisuhtheng peh uva, phatthei neibohpeh diu nahen katao ahi. Hiche kaneh khomnau hi kingailutna ankong ahina bangin, insung mite dingin athah in nangman phatthei neibohpeh diu nahen katao ahi. Kaneh jou phat tengle in cheh u kajotna diuva lampia jong Pakai Pathen nangman neilhonpi uva, kalhunna ding chan gei u lhung thei dingin nangman ma neipui diuvin, keiho jouse chu nakhut thenga kivopsah in Pakai Jesu minin kahung tao ahi. Amen. Amen. Kipah e. Telsing insung damsot hen. Thenkhogin jinu ahin, amin Lhingkhovei ahin. Hiche Reverend Doctor Dankhothang jinu ahin, Nengboi ahin. Hiche Pu T N Haokip, Saikot MLA pa jinu ahin, Nemchin ahi. Pu Olgomang, ex MP pa insunga anupiu khat ahi. Hiche former Secretary TSIK, Pu Vumkhothong jinu ahi. Amin chu Kimneilhing ahin, hiche hi Veineikim ahi. Hiche hi Bijang a um, Telsing sunga lamkai ana pang masa, Upa Jangkhongam jinu, Nu Hatkholam ahi. Hiche hi Kol langa kona hung, ipi ti nge min chu. Lhingjaning, insunga lasa them chanu ho, Lhaineinu ahi. Kol langa Voksu. Tumu a cheng ahi. Min Hoilhing ahin, Chandel District a TSIK Vice Chairman pa jinu ahi. Tikui. Advisor Hemngam chanu ahin, amin Naoneo. Naoneo. Pu Jamsei. Kholjem panga pa, Kholjem te insung a panga khat ahi. TSIK a Vice Chairman jong hi kha ahi. Tuhin advisor ahi. Hiche hi Ngainu ahin. Ngainu ti dang. Ngainu ahin. Ngainu. Hoineingai ahin. Telsing sunga kachanu ho lah a lasa them khat ahi. Hiche hi Lalcha ahin, Phaimol haosapa cha, Telsing chapang lah a lasa them khat ahi. Ama chu. Telsing chapang. Ama chu tu bo. Minlun. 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 TKK a. TKK a secretary. Education secretary. Education secretary ahi. Amin Mangkholen ahin. Wofiko manager pa ahi. Tu le tu a, Tuibung Lion Veng a cheng ahi. Telsing te kikhopna hung um e. Chong te amin Doukhothong ahin. Telsing te lah a Pu Loljem insunga advisor khat ahi. Hiche amin Jamlet ahin. Pu Molnoi te insunga hiche Theimol sat te lah a apang apao ahi. Hiche keima insunga ka upa in charge ahin, amin Lunkholal ahin, tu le tu a team ngi pha um ahi. Na insung chu kisei mo. Singhang te kahi ve. Hiche hi Pu Loljem insunga akingapna pen Pu Thangkhopao, Khotuh pa ahi. Akhu jong Khotuh a cheng ahi. Jong hi Khailun, tutu a Molnoi insunga mopo pa Paokhomang chapa ahin, ama hi active service Manipur Police ahi. Ama hi Palal ahin, Tuibung Lion Veng a cheng, Telsing chapa khat ahi. Pa Sing te, ama hi Thangpao insunga chu Pu Lholtong insung mi ahin, achenna Tuibung ahi. Oh, ama hi amin Paokhomang ahin, achenna Simolcham ahin, ama hi tu le tu a Pu Thangkhomang Molnoi pan insunga ama hi mona jouse a mopo a lhenpa chu ahi. Ama hi amin Lalkho ahin, Tuibung a um ahin, tu le tu a hi politics a kisai sai ahi, kei chapa ali channa pa ahi. Ama hi Thangkho ahin, oi Pu Thangkho ahin, achenna District Headquarter ahin, ka insung lah uva phaisat te ahi. Ama jong hi Thangboi, TKK member ahin, achenna Phaimol khu ahi. Ama hi amin Holkhose ahin, Kingkin Haosapu ahin. Ama hi amin Jangkhopao ahin, Kingkin khu a mantri ahi. Chi dei dei na chi thei tauve. Nang ti lo ke Pathen lu to nang to ka ti khan le nang to ta le le ti se na. Ama vang. Na to lai tau he. CFC kijing. Hilai a dingkhom teni hi, lama ding pa hi, Pa Yamse ahin, ama hi Kangpokpi District, Motjang a cheng ahin, Telsing insunga dinga, mi upa lang, Khotu insung ahin, insung thusim ho jouse hi, ama ahe khat ahin, insung thusim bu tabang ahin, abana pa hile, U Jamlet, Johar Phaicham a cheng ahin. Ama jong hi, Pu Singlun insunga custom lampang chat ahin. Ama puna kilhon ama jong hi, abu tabang ahi jengin, amani hi insung thusim ijakai, genealogy chungchang a hi, vet louva, abul a pat sa le chan gei, seithei cheh ahin jeh in amani chu kipa thu seiyuvin, tuchung insung kipa maicham nikho a ahung hat thei jeh in amani chu kipa thu seiyuvin ahi.